Selamat pagi dan salam sejahtera bagi kita bersama. Yang terhormat Kepala Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Bangkalan, yang kami hormati PLT Sekretaris, para kabid, para pejabat fungsional Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Bangkalan, yang kami hormati para dewan juri, Bapak Ibu guru pendamping, dan para peserta lomba pidato bahasa Madura yang kami banggakan. Syukur alhamdulillah kita panjatkan ke hadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala, Tuhan Yang Maha Kuasa, atas limpahan nikmat yang diberikan kepada kita sehingga pada hari ini, Selasa 28 Mei tahun 2024, bersama kita dapat hadir pada acara pembukaan Lomba Pidato Bahasa Madura tingkat SMP dan sederajat. Baik, Bapak Ibu yang kami hormati, mengawali acara ini sejenak marilah kita menyanyikan lagu kebangsaan Indonesia Raya. Hadirin dimohon berdiri. Kita berdoa seraya menundukkan kepala. Semoga acara ini dapat memberikan kebermanfaatan bagi kita bersama dan semoga acara ini dapat berjalan dengan lancar. Doa akan dipimpin oleh Bapak Sofan Fauzan. Disilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak, Ibu, dan anak-anak sekalian, marilah sejenak kita berdoa sebelum kegiatan ini dilaksanakan, agar senantiasa kita mendapatkan lindungan dan rahmat dari Allah Subhanahu wa Ta'ala. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Allahumma inna nas'aluka salamatan fid din, wal afiyatan fil jasad, wa ziyadatan fil ilmi, wa barakatan fir rizqi, wa taubatan qoblal maut, wa rahmatan indal maut, wa maghfiratan ba'dal maut. Allahumma hawwin alaina fi sakaratil maut, wa najata minan nar, wal afwa indal hisab. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da id hadaitana, wa hab lana min ladunka rahmah, innaka antal wahhab. Rabbana hab lana min azwajina wa dzurriyyatina qurrata a'yun, waj'alna lil muttaqina imama. Rabbana atina fid dunya hasanah, wa fil akhirati hasanah, wa qina adzabannar. Allahumma shalli ala Muhammad wa ala ali Muhammad. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bapak Ibu yang kami hormati, sejenak selanjutnya marilah kita ikuti bersama sambutan PJ Bupati Bangkalan yang akan disampaikan oleh Kepala Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Bangkalan. Ke hadapan yang terhormat Bapak Ahmad Faji, SH, MM, disilakan dan mohon berkenan untuk sekaligus membuka secara resmi acara ini. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli ala Sayyidina Muhammad wa ala ali Sayyidina Muhammad, amma ba'du. Sebelum kami membacakan sambutan Bapak PJ Bupati Bangkalan, terlebih dahulu kami sampaikan permohonan maaf, beliaunya tidak bisa hadir secara pribadi. Yang seyogyanya beliaunya akan hadir karena ada acara yang tidak bisa ditinggalkan, sehingga beliau menugaskan kami untuk membacakan sambutannya. Berikut sambutan Bupati Bangkalan pada acara Lomba Pidato Bahasa Madura tingkat SMP, program publik DAK non fisik BOP Museum dan Taman Budaya tahun 2024. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Yang kami hormati PLT Sekretaris Disbudpar Bangkalan, yang sami hormati para kabid dan para pamong budaya ahli muda Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Bangkalan, yang kami hormati para dewan juri, serta para pendamping dan peserta yang berbahagia. Mengawali sambutan ini, marilah kita senantiasa kita panjatkan puji syukur kehadirat Allah Subhanahu wa Ta'ala atas limpahan rahmat, nikmat, dan hidayah-Nya, sehingga pada kesempatan yang berbahagia ini kita dapat hadir di tempat ini dalam keadaan sehat walafiat. Salawat dan salam senantiasa kita curahkan kepada junjungan kita Nabi besar Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kepada para keluarga, kerabat, dan kita sebagai umatnya, semoga senantiasa mendapatkan syafaatnya. Amin ya rabbal alamin. Hadirin dan peserta yang berbahagia, kegiatan lomba pidato bahasa Madura ini adalah salah satu upaya pemerintah Bangkalan dalam menjalankan misi dari Museum Cakraningrat, antara lain adalah menumbuhkan kecintaan masyarakat dan generasi muda akan sejarah nilai-nilai budaya, dan juga kearifan lokal dengan didasari semangat kebersamaan, menjadikan museum sebagai sarana edukatif dan rekreasi. Diharapkan dengan lomba ini para pelajar lebih mengenal, mempelajari, dan bisa menjadi penutur aktif dalam berbahasa Madura, sehingga kelestarian bahasa Madura bisa terjaga. Di samping itu, sebagai edukasi untuk mengembangkan kemampuan berpidato. Telah banyak kegiatan yang dilakukan Museum Cakraningrat mencakup pendidikan, penelitian, kajian, konservasi cagar budaya, dan juga kegiatan lain yang banyak melibatkan masyarakat dan pelajar, di antaranya yang kita laksanakan pada hari ini. Yang tidak kalah penting, kegiatan-kegiatan tersebut diharapkan menjadi Museum Cakraningrat semakin populer dan maju serta memberikan manfaat bagi semua kalangan. Oleh karena itu, saya menyambut baik dan memberi apresiasi yang tinggi atas kegiatan lomba pidato berbahasa Madura ini sebagai bentuk nyata kepedulian pemerintah Kabupaten Bangkalan dalam upaya menjaga dan mempertahankan bahasa Madura dan mengembangkan talenta berpidato pelajar. Saya berharap event ini bisa menjadi agenda rutin tahunan sehingga upaya pengembangan pelestarian kebudayaan di Kabupaten Bangkalan lebih baik dan meningkat lagi. Hadirin dan peserta yang berbahagia, pada kesempatan ini saya menyampaikan terima kasih yang sebesar-besarnya kepada para dewan juri, kepada peserta, dan semua panitia yang telah membuat acara ini berjalan dengan baik. Akhirnya, dengan mengucap Bismillahirrahmanirrahim, kegiatan lomba pidato bahasa Madura tingkat SMP saya buka dan dimulai. Semoga berjalan sukses dan mendapat ridho Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sekian dan terima kasih. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Tertanda Pj Bupati Bangkalan, Dr. Haji Arif Mulya Edi, M.Si. Selesai. Disampaikan terima kasih ke hadapan yang terhormat Kepala Dinas Kebudayaan dan Pariwisata Kabupaten Bangkalan. Baik, Bapak Ibu yang kami hormati, sebelum acara ini dimulai, terlebih dahulu kami akan memperkenalkan para dewan juri pada hari ini. Juri yang pertama, Bapak Saleh Siswandi, S.Pd., M.Pd., sebagai pemerhati budaya dan penggiat pendidikan. Kita beri tepuk tangan kepada Bapak Saleh Siswandi. Mohon untuk menempati tempat yang telah disediakan. Juri satu di sebelah selatan. Juri yang kedua, Ibu Dr. Dinara Maya Zulianti, S.Sos., M.Si., Dekan Fakultas Ilmu Sosial Ilmu Budaya Universitas Trunojoyo Madura. Disilakan untuk menempati tempat yang telah disediakan. Juri yang ketiga, Bapak Lukman Hakim, Pimpinan Redaksi Radar Madura. Mohon untuk menempati tempat yang telah disediakan. Baik, para peserta, seperti yang telah kami sebutkan tadi, bahwa mungkin kami akan membacakan kembali kriteria penilaian lomba pidato bahasa Madura. Yang pertama, ekspresi atau mimik. Dua, kesesuaian cerita dengan tema. Yang ketiga, penguasaan bahasa Madura yang baik dan benar. Tiga, penampilan. Yang keempat, yang kelima, yaitu ketepatan waktu. Jadi mohon untuk waktu diperhatikan, karena tadi sesuai dengan kesepakatan dewan juri, apabila peserta menyampaikan pidato lebih dari 7 menit, akan ada pengurangan nilai. Seperti itu. Mohon diperhatikan. Jadi nanti ada panitia yang akan menghitung berapa menit para peserta. Seperti itu. Jadi waktu akan dimulai setelah peserta memulai pidato. Seperti itu. Jadi kalau misalnya mau memperkenalkan diri, itu tidak dihitung. Waktu belum akan berjalan, tapi setelah misalnya "Assalamualaikum", waktu sudah mulai berjalan. Seperti itu, paham? Baik, kita beri tepuk tangan kepada para peserta lomba pidato bahasa Madura tingkat SMP sederajat. Sudah siap para peserta? Apa mulai? Apa mau istirahat dulu? Apa langsung dimulai? Siap, oke. Oh, foto bersama, Johan, Pak Kadis. Dewan juri mohon berkenan untuk foto bersama dengan Pak Kadis serta para peserta. Apa duduk aja? Mohon izin, Pak Kadis, karena peserta sudah siap, maka lomba akan segera kami mulai. Nomor 1, para dewan juri tidak hadir. Selanjutnya, kami akan langsung memanggil peserta dengan nomor undian 2. Silakan untuk naik ke atas panggung. Nomor peserta 2, Durrotun Nafisa. Silakan. Panitia sudah siap? Timernya? Siap? Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Salam hormat dhâri bhâdhân kaulâ, para bapa', para èbhu dewan juri, sarta para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, bân para ca-kanca sè kaulâ abhângghâ'aghi. Pojhi bân mojhi sokkor dâ' ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala sè aparèng rahmat bân hidayah sè ka'dimma abdhina sareng panjhennengngan sadhâjâ bisa akompol è acara ka'dinto dâlem kaadâ'ân sehat wal afiat. Shalawat bân salam moghâ-moghâ tettep èatorraghiyâ ka junjungan Nabi besar kita, yakni Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabellumma, kennalaghin asmana kaulâ Durrotun Nafisa dhâri SMP Nurul Amanah. Kaulâ anyampayaghi sangat-sangat mator sakalangkong dâ' panjhennengngan sadhâjâ sè ka'dimma kaulâ èparèngè kasempatan sopajâ apidato è ka'dinto sè atema kemajuan kabudhâjâ'ân Kabupaten Bhângkalan. Hadirin sè abdhina amolja'aghi, di era globalisasi kabudhâjâ'ân ka'dinto ètontot kaangghuy jhâlânè dhâri zaman globalisasi ka'dinto. Globalisasi ka'dinto nèka ghi cè' pentingnga. Coma, apa kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ngèrèngè hal nèka coma semata? Bhunten, kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ nèka warga naghârâ sè cerdas, pènter, sè ka'dimma bisa mèlè ka'imma sè saè bân ka'imma sè jhubâ'. Hadirin sè abdhina amolja'aghi. Ya torèn, kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ tahannaghi hal-hal kabudhâjâ'ân sè sederhana. Akadhi napa? Akadhi kabudhâjâ'ân bhâsa è wilayah Kabupaten Bhângkalan ka'dinto. Kabânnya'an ghi, na'-kana' zaman samangkèn nèka ngangghuy bhâsa sè gaul. Akadhi napa? Akadhi gue. Napa polè? Ello. Bânnya' bhâsa gaul nèka sè ta' bisa kaulâ sebbhuttaghi tong-sèttong. Poin penting dâ' kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Ya torèn, tahannaghi hal-hal kabudhâjâ'ân bhâsa Madhurâ ka'dinto. Sopajâ napa? Sopajâ bisa mamajuwâghina kabudhâjâ'ân bhâsa è wilayah ka'dinto, terutama wilayah Kabupaten Bhângkalan. Hadirin sè abdhina amolja'aghi. Ya torèn ghi, kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ nèka tahannaghi kabudhâjâ'ân bhâsa Madhurâ nèka. Sopajâ bisa mamajuwâghina kabudhâjâ'ân bhâsa Madhurâ ka'dinto. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Mungkin cokop ka'dinto sè bisa ètotor kaulâ. Moghâ-moghâ amanfaat dâ' kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ. Manabi bâdâ tor-ator otabâ tèngka ghulina kaulâ sè korang bhâghus, kaulâ nyo'on saporana. Sabellum kaulâ ngakhèrè pidatona kaulâ nèka, kaulâ ghâdhuwân sèttong pantun. Kèngèng èsampayaghi ghi? Sakè bengkong cè' sarana. Jhâmo tellor, jhâmo maddhu. Ta' langkong saporana manabi bâdâ tor-ator sè ta' pradhu. Akhirul kalam, billahi taufik wal hidayah. ثم السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Baik, terima kasih kepada nomor peserta 02. Kita beri tepuk tangan sekali lagi kepada peserta 02. Selanjutnya kami panggil peserta 03. Salwah Aryani. Mana tepuk tangannya? Dewan juri yang kami hormati, inilah peserta nomor 03. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين وعلى آله وصحبه أجمعين. أما بعد. Sè bâdhân kaulâ amolja'aghi Bapa' sareng Èbhu Dewan Juri, tor ca-kanca sè bâdhân kaulâ tarèsnaè. Ngèrèng areng-sareng amojhi sokkor dâ' ka ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ampon aparèng sehat wal afiat. Ta' loppa jhughân, shalawat sareng salam tettep kaator dâ' ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon abhâkta kaulâ sareng ajunan sadhâjâ ka jhâlân sè saè sè èridhoi sareng Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. È sa'at samangkèn, bâdhân kaulâ bhâdhi ngatorraghi pidato kalabân bul-ombul mèyara kabudhâjâ'ân Kabupaten Bhângkalan. Kadhi ponapa kabudhâjâ'ân è Bhângkalan ka'dinto, bân kadhi ponapa caraèpon ngalestarèyaghi budhâjâ nèka? Caraèpon èngghi ka'dinto, kodhuna ngangodâdhân nerrossaghi kabudhâjâ'ân sè ampon la bâdâ, tor jhughân jhâ' sampè' èparosak kabudhâjâ'ân mancanegara. Parlo èkaghâli, Bhângkalan ka'dinto ghâdhuwân pètto' unsur kabudhâjâ'ân sè wajib èjâgâ tor èlestarèyaghi. Ponapa kabudhâjâ'ân ka'dinto? Sè kapèng sèttong èngghi ka'dinto pèssa'an. Pèssa'an aropa'aghi rasoghân, rasoghân orèng Madhurâ sè abârna celleng akor sareng kaos rèk-lorèk mèra bân potè. Noddhuwâghi jhâ' orèng Madhurâ èkennal bângal jhughân tegghes dâlem ponapa bisaos. Sè kapèng duwâ' èngghi ka'dinto budhâjâ saronèn. Saronèn aropa'aghi tabbhuwân tradisional Madhurâ. Orèng Madhurâ ghâdhuwân kabiyasa'an alako berrâ' kaangghuy maèlang lesso è dâlem ghutong rojhung. Orèng Madhurâ biyasaèpon sambi jung-kèjhungan tor mèyarsa'aghi monyèna saronèn. Sè kapèng tello', budhâjâ celurit otabâ arè', sè aropa'aghi sèkep kaodi'ân rè-saarè è dâlem ngadhebbhi pok-para. Sè kapèng empa' èngghi ka'dinto budhâjâ kerrabhân sapè, sala sèttong budhâjâ sè ka'lonta' ka mancanegara. Èngghi ka'dinto kerrabhân sapè. È bân-sabbhân taon, marghâsarè Madhurâ mabâdâ'âghi adduwân kerrabhân sapè sè molaè dâri tingkat kabupaten sampè' dâ' ka tingkat karesidenan. Sè kapèng lèma' èngghi ka'dinto budhâjâ bubuwân, aropa'aghi karokonan. Biyasaèpon makompol bhâlâ tatangghâ sareng bhâlâ karabhât kaangghuy nyambhung silaturahmi. Budhâjâ Madhurâ sè kapèng ennem èngghi ka'dinto budhâjâ mondhuk. Orèng Madhurâ manabi la ghâdhuwân pottra lakè' otabâ pottra binè', biyasaèpon èpanyarè èlmo aghâma kaangghuy sango dhunnya bân akhèrat. Pongkasèpon carèta, orèng Madhurâ ta' essa odi'èpon manabi ta' ngalaksana'aghi rokon hajji. Ibâdâ hajji aropa'aghi rokon Islam sè kapèng lèma'. Parmèla dâri ghâpanèka, manabi la dibessa, la ghâdhuwân sango otabâ obâng, orèng Madhurâ areng-sareng satarètanan padâ ghâdhuwân niyat ka Mekka. Para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Parmèla dâri ghâpanèka, ngèrèng ngangodâdhân lakè' sareng binè' è jhâman samangkèn, èarebbhâ sodhi ajhâr tor martè otabâ mamelihara kabudhâjâ'ân Madhurâ. Ampon ghân ka'dinto bisaos pamator bhâdhân kaulâ. Manabi bâdâ pamator sè korang parjhughân, kaulâ nyo'ona sapora aghung-aghungngèpon pangapora sè tadâ' bâtessa. Sabellunna pidato nèka sareng kaulâ ètotop, ngèrèng kasokana kaulâ apantuna. Sèrèna sèrè konèng, roko' opet atolès mèra, sèrèna bulâ ta' onèng, sala lopot kaulâ nyo'ona sapora. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada peserta 03. Selanjutnya kami panggil peserta 04, Keisha Nindya Amanda Salsabila. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi para kèyaè, sè bhâdhân kaulâ hormadhi para rabu sareng para juri sè rabu dhâlem papangghiyân ka'dinto. Ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ padâ amojhi tor asokkor dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ampon aparèng rahmat sareng hidayah, saèngghâ kèngèng rabu dhâlem papangghiyân ka'dinto dhâlem kabâdâ'ân sehat wal afiat. Shalawat sarta salam moghâ-moghâ pagghun èatorraghiyâ dâ' Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè ampon aparèng syafaat è dhunnya kantos neng akhèrat. Amin, Allahumma. Para rabu sareng para seppo sè padâ molja. Tantona kaulâ sareng panjhennengngan ampon ngaonèngè awal mola kaodi'ân manossa. Molaè dhâri kabâdâ'ân bhâbhâji' dhâlem kandhudhânna para èbhu. Èpèyara saabiddhâ 9 bulân 10 arè kantos terbi'. Ngaonèngè èssèna alam dhunnya sè samporna. Ka'dinto tadâ' laèn namong sadhâjâ kaikhlasanna rèng seppo kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Para rabu sareng para seppo sè padâ molja. È ghâli langkong dhâlem budhâjâ ngarabât bhâbhâji' terbi' panèka, mongghu neng jhâman modern samangkèn kadhi sanget korang. Sareng kabânnya'an sè ta' ngaonèngè maksod sareng tojjhuwânna mèyara lalakon panèka. Èngghi apa bhunten? Para rabu sareng para seppo sè padâ molja. È ghâli langkong dhâlem budhâjâ ngarabât bhâbhâji' terbi' panèka, mongghu neng jhâman modern samangkèn kadhi sanget korang. Sareng kabânnya'an sè ta' ngaonèngè maksod sareng tojjhuwânna mèyara lalakon panèka. Dhâlem ghândhuwèpon èbhu, bâdâ pan-saponapan budhâjâ sè èlampa'aghi dhâddhi tradisi. Molaè salameddhân pa' bulânan, salameddhân pèlèt bhetteng, kantos salameddhân mendhem temmonè sè èlaksana'aghi samponna èbhu abhâbhârraghi bhâji'. Para rabu sè padâ molja, temmonè ka'dinto aropa dârâ bungkol sè kalowar saamponna èbhu abhâbhârraghi bhâji'. Mostè èrabâdhi kalabân tata cara adat pranata kona. Sè kantos samangkèn ghi' èpèrtè èlakonè sè èghenna'è sareng cem-macem bhârâng kaangghuy ngarabâdhi masamporna adat pranata pamendhemman temmonè ka'dinto. Saamponna temmonè lastarè èbersè'è, laju bâddhâi polo' tana, laju maso'aghi pan-saponapan bhârâng sè èterrowaghi, akadhi bujâ, accem, dâlubâng salembâr, sareng carangnga perrèng serrowas. Para rabu, ra-kèra bâdâ sè ngaonèngèghi maksod dâri rang-bhârâng sè maso'aghi ka polo' sè aèssè temmona ka'dinto? Manabi tadâ' sè ngaonèngè, bhâdhân kaulâ ajhârbâ'âghina, èngghi? Dhâddhi, rang-bhârâng panèka aghândhu' maksod sopajâ bhâji' panèka andi' andhâp asor otabâ tatakrama sè parjhughâ, tor bisa matèngghi dârâjhâddhâ rèng seppo sareng kalowarga. Para rabu sareng para seppo sè padâ molja, manabi temmonèna bhâji' lakè', kodhu èbhendhem neng è èrèng kananna labâng adâ'. Manabi temmonèna bhâji' binè', kodhu èbhendhem neng è èrèng kacèrra labâng budi. È bâkto eppa' otabâ rama mendhem temmonè, langkong parjhughâ arasoghân sè saè, asongko'an, tor èsarengngè maos sholawat tello kalè, pas èbhendhem è topoè tana. Sareng parlo èparèngè dhâmar ma'lè tèra' kantos bâtara 40 arè. Lan-jhâlan sè mangghiyâ tèra' dhâlem kaodi'anna dhunnya akhèratta. Dhâri tatèngkan sè èlakonè ka'dinto aghândhu' pangarep dhâddhiyâ na'-kana' sè soleh otabâ soleha, tor dhâddhi manossa ngaghungè akhlakul karimah, to'at, andhâp asor sapapadâna. Para rabu sè padâ molja, dhâri tatèngkan ka'dinto nandhâ'aghi luhur bân moljâna bhudhâjâ Madhurâ ghi' èpertè, ghi' èlastarè'aghi kantos samangkèn, sanajjhân samangkèn ampon jhâman modern. Ngèrèng apandun dhimèn, èngghi? Ngala' aèng labân maddhu. Dhuli totta' ghâjjhâ mowa. Dâ' rèng towa ana' koddhuna, toro' oca' salanjhângnga. Kèrana cokop pamator dhâri bhâdhân kaulâ, manabi bâdâ pamator sè korang parjhughâ, bhâdhân kaulâ nyo'on sapora sè tadâ' bâtessèpon. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih peserta dengan nomor 03. Baik, Bapak Ibu, mungkin, ya, nomor 4, ya. Bapak Ibu, mungkin ada Bapak Ibu guru yang di sekolah ingin melihat secara langsung, tidak bisa datang ke sini. Disbudpar Kabupaten Bangkalan menyiarkan secara live streaming di YouTube Disbudpar Kabupaten Bangkalan. Silakan diinformasikan kepada Bapak Ibu guru yang berada di sekolah maupun para orang tua peserta. Mungkin bisa langsung melihat secara live streaming di YouTube Disbudpar Kabupaten Bangkalan. Terima kasih. Baik, selanjutnya kami panggil peserta dengan nomor 05, Wafaul Hikmah. Disilakan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi para bapa', para èbhu, sareng para juri, jhughân ca-kanca sè saè, rahimakumullah. Alhamdulillah, sadhâjâ pojhi èatorraghi ka Junanèpon Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ampon aparèng rahmat, nikmat, sehat sè tadâ' bâtessèpon. Shalawat sareng salam èatorraghi ka Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè èarep syafa'attèpon ghu'-dhâggu' neng è arè kèyamat. Para juri jhughân ca-kanca sè saè rahimakumullah. È papangghiyân ka'dinto, abdhina bhâkal nyampèyaghi pidato kalabân bhul-ombhul kabudhâjâ'ân è Kabupaten Bhângkalan. Para juri jhughân ca-kanca sè saè rahimakumullah. Identitas sè èghâdhuwi neng sèttong naghârâ. Bhâghus manabi abdhina sareng ajunan sadhâjâ sopajâ tettep dhâddhi panerros bhângsa, sopajâ tettep ngalestarèyaghi budhâjâ sè bâdâ è Bhângkalan. Ongghu bânnya' budhâjâ sè bâdâ è Bhângkalan. Sakèng bânnya'na ka'dinto, bânnya' budhâjâ asing sè ampon nyerrep dâ' kaum dhâ-ngodâ aghâbây budhâjâ dhâddhi ngallè. Dâ' tan-tarètan kaulâ sadhâjâ, budhâjâ sè Bhângkalan èngghi ka'dinto contona akadhi kerrabhân sareng rokat tasè'. Kerrabhân è ka'dinto ampon terkennal neng man-ka'dimman kennengngan. Jhughân rokat tasè' ka'dinto kèng serretta dâ' orèng pasèsèr. Budhâjâ nèka bisa rammè teppa' tellasan pètto'. Dhâddhi, ta' coma kadhâddhiyân teppa' tellasan pètto', tatapè bisa alangsongngaghi dâ' momen-momen sè tartemto. Korang lebbina, ta' langkong nyo'on sapora sè ta' maghi bhâdhân. Tobung potè ka'-nangka'an, sobung polè. Wabillahi taufiq wal hidayah. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, terima kasih peserta dengan nomor 05. Mau disebut ya? Waktu peserta 05, 3 menit 15 detik. Nomor peserta kedua, 4 menit 16 detik. Nomor peserta tiga, 4 menit 39 detik. Nomor empat, 6 menit 51 detik. Baik, nanti kami setelah peserta selesai berpidato, kami langsung akan membacakan durasi waktu yang telah dilaksanakan oleh para peserta. Seperti itu. Baik, selanjutnya kami panggil peserta 06, Valentia Mauris. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sè bâdhân kaulâ hormadhi, Kepala Dinas Kebudajâ'ân mongghu ka bâdhân kaulâ sareng dâ' panjhennengngan sadhâjâ sè ampon kasokan partèngkan ngarabuwi papangghiyân ka'dinto. Shalawat sareng salam moghâ tettep èatorraghiyâ dâ' ajunan Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon abhâkta manossa dâri alam sè petteng nojjhu ka alam sè tèra', èngghi ka'dinto dinul Islam. Para rabu bân para seppo sè padâ molja. Dâlem kasempadhân samangkèn ka'dinto, bâdhân kaulâ bhâdhi ngatorraghiyâ bab sèttong parkara, èngghi ka'dinto parlona mertè bân arabât bhâsa Madhurâ. Sabâb kabâdâ'ânnèpon parappa'na ta' èsaè bisaos. Mètorot sèttong panalèktèn, ghi' bânnya' para panotor bhâsa Madhurâ, otamaèpon ngangodâdhân, sè ghi' ta' bisa maca bân nolès bhâsa Madhurâ kalabân bhendher. Mètorot bâbudun kaulâ, manabi parkara ka'dinto èneng-penneng terros, la-sala mangkèn bisa marosak bân bisa bhâsa Madhurâ. Bân dhâri orèng Madhurâ dhibi', pon, ghâbây apa ajhâr polè bhâsa Madhurâ? Jhâ' lala bân arè bâ'-abâ' rèya ella acaca ngangghuy bhâsa Madhurâ. Angghebhân sè kadhi ka'dinto katonna bhendher, namong sabhâligghâèpon, bân ta' adhidhi' dâ' orèng abam otabâ dâ' para ngangodâdhân. Para rabu bân para seppo sè padâ molja. Saèstona, ghi' bânnya' èt-kaèttèpon bhâsa Madhurâ sè parlo èkaonèngè para rabu sadhâjâ. Sala sèttongnga èngghi ka'dinto parkara kalanggengngan bhâsa Madhurâ. Mètorot sèttong panalèktèghân è taon 1999, sala sèttong pakar otabâ bengkèt bhâsa Madhurâ notorraghi jhâ' bhâsa Madhurâ bâdâ tandhâ bhâkal sèrna'a. Tènara'an otabâ ancaman sèrna'an bhâsa Madhurâ sajhân taon sajhân. Sala sèttongnga èngghi ka'dinto ghi' sakonè' pembinaan bhâsa Madhurâ sè èlampa'aghi sareng pamarènta dhaèra. Salèrana jhughân adhâbu bân ra-ngèra jhâ' è taon-taon sè bhâkal dâteng bhâsa Madhurâ bânnè polè mènangka bhâsa, namong ghun coma dhâddhi dialek bhâsa Indonesia. Para rabu bân para seppo sè padâ molja. Mètorot bâbudun bâdân kaulâ, bâdhi pan-bârâmpan tèndhâghân sè parlo èkalampa sopajâ bhâsa Madhurâ ka'dinto ta' laghi sèrna bân mosna. Kaangghuy kalanggengngan bhâsa Madhurâ ka'dinto sè parlo èlampa'aghi èngghi ka'dinto mabâdâ'âghi sambudhân palastarèyan kasebbhut konservasi. Èngghi ka'dinto sèttong èhtèyar pamèyara'an, pangèngkobhân, bân pangaraksa'an mongghu dâ' sakabbhiyânna unsur bhâsa Madhurâ sè rampa' atata kalabân bhâghus. Akadhiyèpon, sè kapèng sèttong, aghuna'aghi bhâsa Madhurâ dhâlem ca'-oca'an rèn-saarèna, akadhi è dhâlem kalowarga, neng sakola'an, otabâ acaca sareng tatangghâna dhibi'. Sè kapèng duwâ', mamaso' bhâsa Madhurâ dhâlem kurikulum sakola'an sè samangkèn ampon akurikulum merdeka. Sè kapèng tello', maodi' polè pangghuna'an bhâsa Madhurâ akadhi partèngkan adduwân maca pidato bhâsa Madhurâ, adduwân nolès, adduwân maca senjak, sareng laènèpon. Para rabu bân para seppo sè padâ molja. Saka'dinto pamator dhâri bâdân kaulâ, malar moghâ bhâsa Madhurâ pagghun langgheng saterrossa bân sajân èkatarèsnaè para pamondhi Madhurâ. Manabi bâdâ tor-ator sè korang parjhughâ, bâdân kaulâ nyo'ona sapora sè tadâ' bâtassèpon. Mellè palotan è pasar Soronggi. Èbâghiyâ ka rèng seppo. Torè, tarètan, jhâ' paloppa'aghi. Palangghengngaghi bhâsa Madhurâ ka'dinto. Mator sakalangkong. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Baik, terima kasih kepada peserta 06 dengan waktu 6 menit 43 detik. Selanjutnya kami panggil peserta dengan nomor undian 07, Dafa Ataya Pratama. Cek, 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 cek. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin, wa bihi nasta'in ala umurid dunya waddin. Assalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sembhâ songkem Bapak Kepala Dinas Pariwisata Bhângkalan sareng sadhâjâna dewan juri, para rabu sè abdhina amolja'aghi. Jhughân sadhâjâna ca-kanca sè ngèrèng aduan pidato bhâsa Madhurâ sè abdhina kasareng. Bhâdhi awal pamator ngèrèng apojhi sokkor ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon aparèng rahmat, hidayah, sè ka'dimma abdhina sareng panjhennengngan sadhâjâ kèngèng èpangghi è dhâlem pasemmowan ka'dinto kalabân sehat wal afiat. Amin, amin, ya rabbal alamin. Shalawat sareng salam èatorraghi jhughân ka ajunan Rasulullah Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon mekta sadhâjâna ommattèpon dhâri jhâman sè petteng ka jhâman kajembhârân. Para rabu sè abdhina amolja'aghi, mongghu dâ' para seppo nyo'ona sapora. È dhâlem papangghiyân samangkèn, abdhina matorraghiyâ pasemmowan kamajuwân kabhudhâjâ'ân Kabupaten Bhângkalan. Bhudhâjâ è Bhângkalan bânnya' sè saè. Sala sèttongnga èngghi panèka bhâsa Madhurâ sè èangghuy rè-saarèna. Namong na'-kana' rang-rang sè aghuna'aghin. Todus, èngghi. Ta' gaul, èngghi. Èngghi napa bhunten? Ta' loppa jhughân Madhurâ aghâdhuwân lalongèt, èngghi panèka bhupa', bâ'-bu', ghuru, rato. Manabi bhâsa lowar ta' ghâdhuwân onḍhâ bhâsa, akadhi bhâsa Inggris, manabi adhâ-kandhâ sakanca'an, tor ka sè seppo èpapadâ. Kong-langkong, na'-kana' jhâman samangkèn lebbi lebur dâ' adhât bhângsa laèn. Akadhi napa ta' lebur? Teknologi sajân canggih. Ètanya'aghi napa bhâi, onèng. Manabi bhâsa Madhurâ sè èangghuy padâ na'-kana', apècong aling-jhâlingan. Tepporop, yo. Akadhi napa para rabu? Saè, saè, manabi èghuna'aghi dâ' kennengngan sè lerres. Manabi na'-kana' samangkèn ampon aghuna'aghi bhâsa gaul, ca'èpon ongè dicedroang, Bu. Adhât dâ' ghuru ampon sajân lontor. Saèstona bhâsa Madhurâ panèka cè' ngastètèna è dhâlem pamatoran. Para rabu sè abdhina amolja'aghi. Langkong saè arabât bhudhâjâ bhâsa Madhurâ panèka dhâri anyanyi, apantun, apuisi, asèndel, bân lerressèpon èghuna'aghi dâ' adhâ-kandhâ rè-saarèna neng compo' tor sakola'an. Manabi neng compo' rèng seppo ta' onèng. Akadhi napa panèka? Nah, samangkèn lalampa'anna pendidikan sareng Dinas Pariwisata mabâdâ'aghi adduwân pidato akadhi ka'dinto. Manabi pendidikan sè aghândhu' kurikulum merdeka, ghuru, ajhung-rojhung, sareng seppo martè'aghi dâ' na'-kana' bhâsa Madhurâ sè saè. Kalamon seppo ta' onèng, lerressèpon marta areng-sareng pottraèpon. Manabi akadhi panèka, pottra, bapa', èbhu, ghuru, ampon padâ kèngèng. E, a, e, u, e, a, e, e, a, e, o, e, a, e, u, torè kanca sadhâjâ padâ ngopènè bhâsa Madhurâ, mènangka arta sè palèng arghâ, bhâsa Madhurâ tambâ'è rajâ. Torè, partè'aghi dâ' na'-kana' nyoprè bhâsa Madhurâ neng sakola'an tor compo'èpon kalabân lampa'an sè saè. Para rabu bhâdhi pamongkas. Manabi ampon onèng bhâsana, onèng abhâsa èngghi bhuntenna. Akor kalabân tèngka ghulina, tantona bhâdhân tèngghi ajina. Ghâ-moghâ pamator sè sakonè' panèka aghuna'aghi dâ' abdhina sareng panjhennengngan sadhâjâ. Cokop saka'dinto bisaos pamator dâri abdhina, manabi bâdâ tor-ator sè korang parjhughâ, abdhina nyo'on sapora sè tadâ' bâtes ètong. Salam budhâjâ. Wabillahi taufiq wal hidayah, wal ridho wal inayah. Tsummassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih kepada peserta 07. Durasi waktu 5 menit 50 detik. Selanjutnya kami panggil peserta 08, Intan Sarifah Ambami. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillah wa syukurillah. Wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil adzim. Amma ba'du. Sè bhâdhân kaulâ molja'aghi Kepala Dinas Pariwisata Kabupaten Bangkalan, sareng sadhâjâ juri sè abdhina molja'aghi, para rabu sè padâ molja. Pojhi sokkor kaator dâ' Ghustè Allah, sabâb kaulâ sareng panjhennengngan kalerressan odi' è naghârâ Indonesia. Dhâddhi bârghâ Indonesia. Sè ka'dimma Indonesia panèka sala sèttong naghârâ sè sanget soghi. Soghi amarghâ tanana sobbhur, soghi amarghâ bânnya' kennengngan wisata sè sanget perna. Tan-tarètan sadhâjâ. Tan-tarètan sadhâjâ, sanèyap arè Rebbhu pagâbâ aghuna'aghi rasogan pèsa'an sareng marlèna. Atoran panèka kodhu èlampa'aghi ma'lè maèmot dâ' budhâjâ Bhângkalan. Tan-tarètan sadhâjâ, mèlaèpon ka'dinto ngèrèng areng-sareng jhâ' sampè' kalèp otabâ loppa asokkor dâ' Ghustè Allah. Sabâb kamajhuwân budhâjâ, adat, kasennèyan sè bâdâ è Bhângkalan ka'dinto ta' kala kalabân sè bâdâ è kennengngan laèn. Akadhi, Sapè buru tuli buru. Sapè mèngkir tuli mèngkir. Kerrabhân sapè budhâjâ khas orèng Madhurâ sè aropa'aghi kasoghiyânna. Kaulâ orèng Madhurâ. Bân-sabbhân taon èlaksana'aghi, molaè dhâri kerrabân sapè kènè' sampè' kerrabân sapè rajâ. Ca'èpon orèng Madhurâ. Ler saaler, ler saaler, aler, aler, kong. Malem petteng ma' leburrâ, kaguwa entara nyeppè, paju dâteng ka Madhurâ, parlo nèngghu kerrabân sapè, parlo nèngghu kerrabân sapè. Ler saaler, ler saaler, aler, aler, kong. Jhâman dhimèn kerrabân sapè bâdâ tabuwânèpon, sè asmana tabuwân tok-tok. Tabuwân tok-tok panèka bâdâ lèma' macemma. Sè kapèng sèttong asmana tabuwân gudhuk. Sè kapèng duwâ' asmana tabuwân panerros. Sè kapèng tello' asmana tabuwân pancèr. Sè kapèng empa' asmana tabuwân tol. Sè kapèng lèma' asmana tabuwân takatèk. Tan-tarètan sadhâjâ, carana kadhi ponapa sopajâ kamajuwân budhâjâ, adat, kasennèyan sè bâdâ è Bhângkalan ka'dinto ta' kantos èlang? Sè kapèng sèttong, wisata sè ampon èpassaè sareng pamarènta ngèrèng areng-sareng jâgâ jhâ' sampè' èparosak. Sè kapèng duwâ', adat sè dhâddhi kabiyasa'an orèng Madhurâ panèka ngèrèng lakonè jhâ' sampè' èpaèlang. Akadhi cap-ocapan orèng Madhurâ. Orèng sè ngoca' dhâri Mordâjâ mellèyaghi bujâ sareng kopè sabintarra. Ngèrèng ca-kanca ngodâ sadhâjâ lestarèyaghi budhâjâ adat Madhurâ. Sè kapèng tello', bhâsa sè dhâddhi kabiyasa'an orèng Madhurâ panèka ngèrèng lakonè jhâ' sampè' èpaèlang otabâ jhâ' sampè' èparosak. Akadhi rèd-morèd SMP 2 sareng ru-ghuru SMP 2 panèka bhân-sabbhân arè Jum'at aghuna'aghi bhâsa Madhurâ. Sopajâ bhâsa Madhurâ panèka ta' kantos èlang. Ca'èpon orèng Madhurâ. La èlang, mon èkollè jhâ' sampè' èlang, ta' èngghi? Bapa', Èbhu, sareng ca-kanca sadhâjâ. Rassana cokop ghân ka'dinto pamator, ghâ-moghâ dhâddhi maèmodhâ panjhennengngan sadhâjâ. Kong-langkong dâ' kaulâ dhibi'. Ca'èpon orèng Madhurâ. Akalèjjhâr nompa' motor, nemmo po'lot è bilapora. Cokop ghân ka'dinto pamator, sala lopot nyo'on sapora. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih peserta dengan 08. Durasi waktu 6 menit. Selanjutnya kami panggil peserta 09, Bunga Nurul Fadila. Judul pidato Bhuju' Cendana. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa habibina wa maulana Muhammad. Amma ba'du. Sè bâdhân kaulâ amolja'aghi para kèyaè, sè bâdhân kaulâ hormadhi para juri sareng para rabu sè ngarabuwi papangghiyân ka'dinto. Ngèrèng bâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ amojhi tor asokkor ka Ghustè Allah Subhanahu Ta'ala sè ampon marèngè rahmat, hidayah, sareng kasalameddhân. Saèngghâ bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ bisa ngarabuwi papangghiyân ka'dinto dhâlem kabâdâ'ân sehat. Shalawat sarta salam moghâ-moghâ tettep èatorraghi ka Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè ampon marèngè syafaat neng Yaumul Qiyamah. È arè samangkèn, bhâdhân kaulâ ngatorraghi sèttong parkara. Ngèrèng tèngkataghi layanan wisata religi Sunan Jendana sè bâdâ è Kobanyar Bârâ'. Parlo padâ panjhennengngan ngaonèngè jhâ' kottha Bhângkalan ka'dinto sanget kalonta dhâlem hal wisatawan. Terotamaèpon tempat ziarah akadhi aziarah ka Saikhona Kholil, aziarah ka asta Rato Èbhu Syarifah Ambami, sareng aziarah ka asta Sunan Jendana sè bâdâ è Kobanyar Bârâ'. Sakèng sanget kalontana kennengngan ziarah ka'dinto, bânnya' orèng ngarabuwi molaè dhâri Jhâbâ, Kalimantan, Sumatra, sampè' ka mancanegara, akadhi dhâri Singapura sareng dhâri Malaysia. Para rabu sè padâ molja, bhâdhân kaulâ ngatorraghi sakonè' carèta kaagungan asma Syekh Zainal Abidin sè èbâbâr è taon 1500 Masehi. Ghi' tamaso' katoron lakè'na Sunan Ampel sareng katoron binè'na Sunan Giri. Sakèng sanget kalontana kaagungan asma Syekh Zainal Abidin, sampè' èjhulukaghi Sunan Jendana. Anapa para rabu ngaonèngè? Artèna para rabu ta' perna dâpa' ka Sunan Jendana. Karna Sunan Jendana panèka segghut ngangghem dhungket dhâri kaju cendana. Salaènèpon, Syekh Zainal Abidin jhughân èpadhâddhi penasehat rato bân èpadhâddhi panglima perang sareng Sultan Mataram. Èkaparlo mopos pambrontakan Rato Blambangan Banyuwangi. Dhâri kadhâddhiyân ka'dinto, Syekh Zainal Abidin èjhulukaghi Pangèran Pronojiwo. Salaènèpon, Syekh Zainal Abidin abârisaghi Kolla Tabâr. Dhâri kadhâddhiyân ka'dinto, Syekh Zainal Abidin ngaladhinè sala sèttong tamoyya sè posang nyarè aèng udu' kaangghuy ngalaksana'aghi solat asar. Pas saamponna nèka, Syekh Zainal Abidin nancèkaghi dhungkeddhâ pas èkaèdhi sareng Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala. Saampon dhungket ka'dinto ècabut, laju kalowar mata sombher sè èsebbhut Kolla Bhuju' Cendana. Para rabu sè padâ molja, ngèrèng bhâdhân abdhina sareng panjhennengngan sadhâjâ awisata ka Sunan Cendana, sareng nèngkataghi otabâ nambâi tempat wisatawan ka'dinto, saèngghâ dhâddhi tempat wisata sè maju, ramah, sareng nyaman dhâlem rabuna wisatawan. Para rabu sè padâ molja, saka'dinto pamator bhâdhân kaulâ, manabi bâdâ pamator sè korang parjhughâ, bhâdhân kaulâ nyo'on sapora sè sobung bâtasèpon. Bhâdhân kaulâ aghândhu panton, ghi? Èngghi. Nemmo tèmon bân dhâlima, madhâpèlè jhuluwaghi, èlmo umum bân aghâma padâ saè ongghuwaghi. Wabillahi taufiq wal hidayah, summassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih peserta 09. Dengan waktu 5 menit 23 detik. Selanjutnya kami panggil peserta 10, R. Radit Prabu Putra Pratama dengan judul pidato, ngèrèng parammèyaghi budhâjâ kontes sapè sonok neng Magersarè Bhângkalan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah wa syukurillah, wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyil azim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'du. Sè bâdhân kaulâ molja'aghi Kepala Dinas Pariwisata Kabupaten Bhângkalan, sadhâjâ juri è dhâlem pabhângkèyan ka'dinto, bân ta' loppa dâ' ca-kanca sareng tan-tarètan sadhâjâ sè samangkèn ngèrèng lomba pidato bhâsa Madhurâ sareng bâdhân kaulâ. Ngèrèng dâ' ca-kanca sareng rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi, padâ amojhi sokkor ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ka'dimma è kasempadhân ka'dinto ta' rang-korang rahmat sareng nè'mat sè ampon kaator dâ' bâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Shalawat sareng salam moghâ kaator ka ajunan Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, dâ' para kalowarga, para sahabat, tor moghâ-moghâ kaènto sadhâjâ kèngèngnga syafaatèpon. Amin, ya rabbal alamin. Para rabu sè padâ molja, parlo èkaonèngè, Kabupaten Bhângkalan ka'dinto kalonta kalabân cem-macem budhâjâ sè sanèyap kasempadhân otabâ sanèyap taon, budhâjâ ka'dinto parlo tettep bâdâ tor èlampa'aghi sopajâ ta' mosna. È antara èngghi ka'dinto, kerrabhân sapè, rokat tasè', tandhâng tradisional Madhurâ, sareng budhâjâ-budhâjâ laènna. Bâdâ jhughân wisata religi otabâ pasarèyan Kyai Haji Syekhona Kholil neng Martajasah, Bhângkalan, sareng kuliner-kuliner sè bâdâ neng Bhângkalan èngghi ka'dinto, nasè' serpang, tajin sobi, bân topa' ladhâ. Sè èarep dâ' ngangodhâdhân sopajâ tettep ajhâr, saèngghâ budhâjâ ka'dinto tettep kalonta neng Magersarè Madhurâ. È dhâlem kasempadhân ka'dinto, bâdhân kaulâ bhâdhi ngatorraghi papangghiyân sè abul-ombul ngèrèng parammèyaghi budhâjâ kontes sapè sono' neng Magersarè Bhângkalan. Para rabu sè padâ molja, budhâjâ kontes sapè sono' ka'dinto èartèyaghi aduwân duwâ' sapè binè' sè èparampa' sareng pangonong. Kontes ka'dinto pasertana duwâ' sapè binè' sè èparampa' sareng pangonong. Pangonong èngghi ka'dinto duwâ' perrèng sè èparampa' sareng èsekot husus. Pangonong ka'dinto èbâdhi dhâri perrèng sè èokèr. Para rabu sè padâ molja, kontes sapè sono' ka'dinto èartèyaghi aduwân duwâ' sapè sè èdhândhânè kantos cè' raddhinna. Sapè-sapè ka'dinto ngakem rasogan abahan dhâsar kaèn bludru sareng bânnya' hiasan sè abârna emmas, ghellâng soko emmas, sareng hiasan-hiasan laènna sè bisa nambâ raddhinna sapè-sapè ka'dinto. Salaèn ngakem dhândhânan, sapè-sapè ka'dinto èbâdhi sareng èrabât kasèhadhânna sareng mo-jhâmowan asli Madhurâ. È antara èngghi ka'dinto, jhâmo tellor ajâm kampong, konyè' bân bahan laènna sareng tojjhuwân sapè ka'dinto sehat. Kolè'na saè asonar cè' bersèna. Saamponna èhias, sapè-sapè ka'dinto èpabâris, èpamaso' dâ' pangonong, saamponna nèka, sapè-sapè ka'dinto alèngghâ' ajhâlân aghâdhi nètèr kalènang, sareng èrèngè jung-kèjhungan Madhurâ bân lagu saronèn. Dhu sapèna èpadârât, dhu sapèna cè' raddhinna, sapè-sapè, sapè sono', sapè sono', sapè-sapè, sapè sono'. Para rabu sè padâ molja, sajhâlân kamajuwân jhâman, kontes sapè sono' ka'dinto akadhi abâk ta' èkennal sareng para lancèng. Tor mèla dhâri ka'dinto, ngèrèng budhâjâ kontes sapè sono' ka'dinto tettep èlampa'aghi, saèngghâ tettep kalonta neng Magersarè Madhurâ. Sakalèyan aghi' ngèrèng sadhâjâ dhâri barisan po-seppo, jhâman dhimèn panèka, patoronnaghi dâ' ana' poto, saèngghâ budhâjâ ka'dinto tettep kalonta bân ta' kantos èlang. Ghân ka'dinto pidato dhâri bâdân kaulâ, Manabi bâdâ pamator sè korang parjhughâ, bhâdhân kaulâ ngatorraghi ta' langkong nyo'ona sapora sè rajâ-rajâèpon. Ngèrèng sadhâjâna, bhâdhân kaulâ ngatorraghi pantun èngghi. Lir saalir, lir saalir, alir, alir kong, katajân molong ngaburne, meltè' sandhâ' kembhângnga, sanajân bulâ mabennè, è atè tadâ' loppana. Lir saalir, lir saalir, alir, alir kong, namen maghi' ka' tombu sokon, tabing kerrep bânnya' kalana. Pong-pong odi' ka' parokon, sala lopot nyo'on sapora. Lir saalir, lir saalir, alir, alir kong. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih peserta 010. Durasi waktu 5 menit 45 detik. Selanjutnya kami panggil peserta 11, Mutiara, Syarifatul Jinan. Judul pidato, Ngèrèng Paramèyaghi Budhâjâ Abhâtèk neng Magersarè. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Rabbisyrah li sadri wa yassir li amri, wahlul uqdatam min lisani yafqahu qauli. Amma ba'du. Sè bâdân kaulâ molja'aghi para kèyaè, sè bâdân kaulâ hormadhi Kepala Disbudpar Kabupaten Bangkalan, sè bâdân kaulâ hormadhi para juri sareng para rabu è dhâlem papangghiyân ka'dinto. Ngèrèng, bâdân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ padâ amojhi tor asokkor dâ' ajunanèpon Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ampon aparèng rahmat, hidayah, tor inayah saèngghâ kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ bisa ngarabuwi papangghiyân ka'dinto dhâlem kabâdâ'ân sehat wal afiat. Amin, Allahumma amin. Shalawat sareng salam moghâ tettep èatorraghiyâ dâ' Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon abhâkta manossa dhâri alam sè petteng nojjhu dâ' alam sè tèra', èngghi panèka Dinul Islam. Para juri sè padâ molja, dhâlem kasempadhân ka'dinto bâdân kaulâ bhâdhi ngatorraghiyâ sèttong parkara sè abul-ombul, ngèrèng parammèyaghi budhâjâ abhâtèk neng Magersarè, Bhângkalan. Para juri sareng para rabu sè padâ molja, abhâtèk ka'dinto mènangka sèttong kalongèdhân tor pangorèbhân mongghu dâ' orèng Madhurâ, khususèpon neng Kabupaten Bhângkalan. Pusat otabâ sentra bhâtèk sè kalonta bâdâ neng Kacamadhân Tanjung Bumè. Bhâtèk sè aropa bhâtèk tolès sè asalla dhâri kaèn prima, polisima, primisima, sareng kaèn sotra. Carana abâdhi bhâtèk bânnè sakejjhâ', palèng sakonè'na sèttong kaèn bhâtèk bisa 2 mènggu, bisa 2 kantos 3 bulân. Sajân abit sè abâdhi, sajân larang arghâna bhâtèk ka'dinto, bisa ajuta'an arghâèpon. Para rabu sè padâ molja, aponapa bhâtèk ka'dinto sanget èkasokanè Magersarè? Bâdâ sè ngaonèngè, ghi? Jawabbhâ èngghi ka'dinto, amarghâ bhâtèk ka'dinto cellep manabi èaghem. Motifèpon cem-macem, akadhi sè kapèng sèttong lèmas, sè kapèng duwâ' komèrè, sè kapèng tello' sèsè', sè kapèng empa' bhângcangkè, sè kapèng lèma' bhângkopi. Sarengngan sanget cocok manabi èagem dâ' sadhâjâna acara, akadhi ka mantan, ka kantor, ka sakola'an, ka acara sonnadhân, sareng dâ' acara laènnèpon. Para juri sareng para rabu sè padâ molja. Samangkèn, bânnya' sakola'an ampon molaè ngajhârraghi carana abâdhi bâtèk dâ' rèd-morèd. La'-mala' kantos bisa ngasèllaghi seragam ghuru. Contona akadhi neng sakola'an bâdân kaulâ, èngghi ka'dinto SMP 1 Bhângkalan. Salaèn ka'dinto, jhughân bâdâ sè aropa taplak, kaos amotif bâtèk, sareng hiasan sè èagem bâdân kaulâ. Ka'dinto sadhâjâna hasèlla dâri rèd-morèd SMP 1 Bhângkalan. Saè ponapa bhunten, para rabu? Para juri sareng para rabu sè padâ molja. Moghâ-moghâ bâtèk ka'dinto langgeng salanjhângnga jhâman. Amin, Allahumma amin. Kèrana cokop ghân ka'dinto tor-ator dâri bâdân kaulâ, manabi bâdâ sala lopot ta' langkong nyo'on sapora. Bâdâ panton, para rabu. Arè Sennèn mellè roko' krètèk, arè Salasa nèggu kerrabhân sapè. Ngèrèng sadhâjâ ngagem bâtèk, sala patot angghuyâ saè. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian penampilan peserta nomor 11 dengan waktu 5 menit 17 detik. Untuk peserta selanjutnya, kami panggil nomor peserta 12 dengan nama Mutiara Permata Rindiani. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dâun salam dâlem tembhâghâ. Sè ajâwâb salam, moghâ-moghâ maso' sowarghâ. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sè bâdhân kaulâ amolja'aghi Bapa' Èbhu panitia lomba pidato bhâsa Madhurâ. Sè bâdhân kaulâ amolja'aghi Bapa' Èbhu dewan juri lomba pidato bhâsa Madhurâ bân ca-kanca peserta lomba pidato bhâsa Madhurâ sè bâdhân kaulâ bângga'aghi. Langkong dhimèn, ngèrèng areng-sareng amojhi sokkor dâ' Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon aparèng kasèhadhân, kakowadhân, tor kasempadhân kantos armangkèn bisa aghi-pangghi neng papangghiyân ka'dinto. Shalawat sareng salam malar moghâ èatorraghina dâ' Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Langkong dhimèn ngèrèng. Para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi, è dhâlem kasempadhân arè mangkèn, bâdhân kaulâ matorraghina pidato sè temaèpon Pamajuwân Kabudhâjâ'ân Kabupaten Bhângkalan, kalabân judul Kirap Budhâjâ. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Tantona para rabu ampon onèng manabi Kabupaten Bhângkalan angghâdhuwi bânnya' kabudhâjâ'ân sè ampon kasohor dâ' man-ka'dimman kennengngan, jhughân kantos ka manca naghârâ. Kabudhâjâ'ân panèka bâdâ sè abhujud lagu-lagu tradisional, tarian tradisional, bhâtek, roka tasè', kerrabhân sapè, bân laèn-laènnèpon. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Ngèrèng bâdhân kaulâ sareng para rabu ajâgâ tor mamaju kabudhâjâ'ân panèka sopajâ bisa lestarè dan ta' kantos obus otabâ puna. Kaulâ bhunga, sabâb satèyap taon è dhâlem ngèmodhi arè dhâddhi Bhângkalan, Pemkab Bhângkalan mabâdâ kirap budhâjâ sè ka'dimma 18 kacamadhân sè bâdâ neng Pemkab Bhângkalan èwâjibaghi makalowar sèttong kabudhâjâ'ân sè bâdâ è Bhângkalan, otamaèpon sè bâdâ è kacamadhân panèka. Contoèpon dhâri Kacamadhân Sepolo, makta budhâjâ roka tasè'. Dhâri Kacamadhân Jhungbhumè, makta budhâjâ bhâtek. Sè ka'dimma sadhâjâ sè ngèrèng ngaghem roka bhâtek, acorak otabâ amotif acem-macem. Dhâri Kacamadhân Bhângkalan Kottha, makta budhâjâ jhâng manto. Sè biyasaèpon peserta kirap akalèlèng Bhângkalan Kottha. Èocol molaè dhâri lon-alon pendopo. Lèbât Pecènan, Pejagân, laju abâli polè ka lon-alon. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Lalampa'an otabâ kirap budhâjâ panèka aropa'aghi programèpon Pemkab sè ka'dimma atojjhu ghâbây malestarèyaghi bân mamaju kabudhâjâ'ân sè bâdâ è Kottha Bhângkalan. Para rabu sè bâdhân kaulâ molja'aghi. Dhâri jhâjhârbâ'ân bâdhân kaulâ panèka èarebbhâ dâ' sadhâjâna masyarakat Bhângkalan, otamaèpon dâ' para ngangodhâdhân, sopajâ bisa'a ajâgâ tor mèyara kabudhâjâ'ân panèka sampè' salanjhângnga jhâman. Kèrana cokop ghân ka'dinto pamator bâdhân kaulâ, manabi bâdâ tor-ator sè korang parjhughâ, kaulâ ta' langkong nyo'ona sapora sè tadâ' bâtessèpon. Mellè peccot ka bilâ pora, sala lopot kaulâ nyo'ona sapora. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian penampilan dengan nomor peserta 12. Untuk peserta selanjutnya, kami panggil dengan nomor urut 13. Untuk peserta tadi, waktunya 5 menit 13 detik. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin, wa bihi nasta'inu ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sè bâdhân kaulâ molja'aghi dâ' sadhâjâna dewan juri. Sè bâdhân kaulâ ta'dhimi dâ' sadhâjâna panitia sè ngabâdâ'aghin acara neng arè mangkèn. Bân sè bâdhân kaulâ agungngaghi dâ' sadhâjâna ghuru bân morèd sè rabu è dhâlem acara neng arè mangkèn. Ngèrèng atorraghi sadhâjâna pojhi sareng sokkor dâ' sè ngagungngaghi sadhâjâna kaagungan, tor kamoljâ'ân Allahu Rabbi wal Izzati. Sabâb kalabân nè'mat sè èparèngè Allah, abdhina sareng panjhennengngan sadhâjâ kèngèng apol-kompol tor aghi-lèngghi è dhâlem ka'dinto tempat dhâlem kabâdâ'ân sehat wal afiat. Ta' loppa jhughân shalawat sareng salam ngèrèng atorraghi dhâ' Ghustè Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sabâb beliau sè ngabhâkta abdhina sareng panjhennengngan sadhâjâ dhâri alam sè petteng kantos alam sè tèra', èngghi panèka dinul Islam. È dhâlem kasempadhân neng arè mangkèn, abdhina bhâdhi nyampayyaghina pan-senapan okara sè insyaallah kèngèng aparèngè bânnya' manfaat dhâ' abdhina sareng panjhennengngan sadhâjâ. Dhâlem bentuk pidato sè bul-ombul, pamajuwân kabudaya'an Kabupaten Bhângkalan. Hadirin sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Kabupaten Bhângkalan panèka kabupaten sè bâdâ neng kawasan Pulau Madhurâ, sè soghi kalabân sejarah, tradisi, bân budaya sè samporna. Dhâri ombherra arè kantos sorobbhâ arè, budaya ka'dinto ampon dhâddhi sangkolan sè sanget arghâ dhâri jhâman dhimèn kantos jhâman samangkèn. Namong, kasoghiyân panèka bânnè ghun cokop dhâddhi hiasan è dhâlem buku sejarah. Abdhina sareng panjhennengngan sadhâjâ rabu è ka'dinto kaangghuy ajâgâ bân amajuwaghi budaya neng Kabupaten Bhângkalan. Amajuwaghi kabudaya'an bânnè ghun coma usaha ajâgâ kabiyasa'an dhimèn, tapè usaha kaangghuy abhâdhi kaodi'ân sè anyar sè lebbi bhâghus dhâri kaodi'ân sè sabellumma. Parkara panèka bânnè ghun coma aparèngè pangaro dhâ' abdhina sareng panjhennengngan sadhâjâ, namong jhughân aparèngè pangaro dhâ' pambangonan sè ranta. Hadirin sè bhâdhân kaulâ molja'aghi. Abdhina sareng panjhennengngan sadhâjâ dhâddhi generasi penerus bangsa kodhu aghâdhuwân usaha kaangghuy amajuwaghi kabudaya'an. Usaha-usaha ka'dinto kèngèng èlaksana'aghi kalabân tello' parkara. Kadhi napa tello' parkara ka'dinto? Èngghi panèka, sè kapèng sèttong, pendidikan. Pendidikan dhâddhi hal sè palèng utama dhâlem adidik generasi ngodâ. Mèlana dhâri ka'dinto, ngalèbâdhin pendidikan formal bân non-formal, abdhina sareng panjhennengngan sadhâjâ kodhu aghâdhuwân usaha kaangghuy nyelkettaghi nilai budaya tradisional ka dhâlem buku pelajaran. Ngodi'aghi kalakowan tradisional bân mokka' kasempadhân kaangghuy masoghi kabudaya'an neng Kabupaten Bhângkalan. Sè kapèng duwâ' èngghi panèka amajuwaghi ekonomi kalabân budaya. Sè ka'dimma ekonomi panèka èpadhâddhi alat kaangghuy apromosiyaghi bânnya'-bânnya'na kerajinan sè bâdâ è dhâlem sèttong dhaèra. Sè kapèng tello' èngghi panèka sadherra masyarakat. Sobung hal sè palèng penting kajhâbhâ kasatowan masyarakat kaangghuy amajuwaghi kabudaya'an. Hadirin sè èmoljâ'aghi Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amajuwaghi kabudaya'an bânnè parkara sè ghâmpang, sabâb kodhu èsarengngè kasabbhârân, semangat sè kowat, bân kayakinan sè rajâ sè tombu dhâri masyarakat. Namong, kalabân semangat sè aghili è dhâlem dârâ abdhina sareng panjhennengngan sadhâjâ, abdhina yakin jhâ' saongghuna Kabupaten Bhângkalan dhâddhi pang-pang kasuksesan neng Indonesia. Abdhina ngajhâk dhâ' panjhennengngan sadhâjâ, dhâri sè ngodâ kantos sè seppo, dhâri kottha kantos dhisa, torè areng-sareng kaangghuy ajâgâ budaya neng Kabupaten Bhângkalan. Manabi bânnè abdhina sareng panjhennengngan sadhâjâ, pasèra polè sè ajâgâ'â budaya ka'dinto? Ampon cokop saka'dinto pamator dhâri bhâdhân kaulâ, korang bân langkongnga pamator, abdhina nyo'on sapora sè sobung bâtessèpon. Wabillahi taufik ila aqwamit thoriq. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian nomor tampil peserta nomor 13. Dengan waktu 05 menit 41 detik. Peserta selanjutnya kami panggil nomor urut 14. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sè bâdhân kaulâ amolja'aghi Bapa' Kepala Dinas Pariwisata otabâ sè makkèlè. Bân sè bâdhân kaulâ amolja'aghi para dewan juri pidato bhâsa Madhurâ sa-Kabupaten Bhângkalan. Bân dâ' sadhâjâna sè bâdhân kaulâ sayangè, para rabu sè ampon rabu dâlem papangghiyân ka'dinto. Ngèrèng padâ amojhi sokkor ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna rahmat bân taufik hidayaèpon, kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ ghi' bisa aghi-pangghi dâlem kabâdâ'ân sehat wal afiat. Shalawat sareng salam tettep èatorraghi ka ajunan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ka'dimma makta bâdân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ dâri alam sè petteng ka alam sè tèra'. Apa? Dâlem kasempadhân ka'dinto, èdinaghi bâdân kaulâ Ayu Diah Az-Zahra dâri UPTD SMPN 2 Kamal ngatorraghiyâ bul-ombulla pidato èngghi panèka nojjhu budhâjâ Kottha Bhângkalan sè parjhughâ. Para rabu sè bâdân kaulâ amolja'aghi, è jhâman samangkèn, bânnya' ngangodâdhân ta' marduliyaghi dâ' budhâjâ dhaèrana dhibi'. Amarghâ bânnya' budhâjâ asing sè maso' ka Indonesia, husussa dhaèra Bhângkalan. Saèngghâ bânnya' ngangodâdhân ta' onèng anembhâng. Contona anembhâng tondhu' majâng. Ngapotè wa' lajârâ ètangalè. Bân atari, contona tari blandhârân, bân permainan tradisional laènna, contona slodor, tanjan, bân salaènna. Bânnya' ngangodâdhân jhâman samangkèn senneng dâ' budhâjâ asing, contona tarian ngedance, potongan obu', gaya abusana, padahal tarian-tarian Madhurâ panèka lebbi bhâghus, lebbi endâ. Napa polè sè nyamana bhâtek Madhurâ? Dhu, cè' endâna manabi èbâdhi busana. Sè amodel busana modern ta' kala sareng bhâdhâyân busana lowar negri. Bhâtek Madhurâ Bhângkalan Tanjung Bumè panèka ampon èkennal dâ' mancanegara molaè dhimèn. Dhâddhi, sampèyan jhâ' dus-todus ngaghem bhâdhâyân Madhurâ, husussa dâri dhaèra Bhângkalan. Para rabu sè bâdân kaulâ amolja'aghi, kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ kodhu ngaghem dâ' para ngangodâdhân. Ngèrèng budhâjâ Madhurâ lestarèyaghi, malè ta' pona. Pasèra polè sè materrosa mon ta' generasi salanjutèpon? Pramèla dâri ka'dinto bâdân kaulâ ngajhâk dâ' para ngangodâdhân sadhâjâ. Ngèrèng bâdhi lebbi dâlem ajhâr cem-macemma budhâjâ sè bâdâ è Indonesia. Cem-macemma budhâjâ sè bâdâ è Madhurâ Bhângkalan èngghi panèka bâdâ rokat tasè', bâdâ tembhâng lagu, bâdâ tembhâng lagu kèjhung na'-kana'an, ghâi' bintang, nyello' aèng. tradisional laènna, contona slodor, tanjan, rem-erreman. Ngèrèng, ngèrèng sampèyan jhâ' dus-todus, malè budhâjâ Madhurâ Bhângkalan bânnya' èkennal orèng sampè' ka mancanegara. Saka'dinto bisaos pidato bhâdhân kaulâ, nèka kaulâ bâdâ pantun. Ranca'na perrèng bâdâ dâlem pettè, èsambiyâ ka pasar bilâ pora. Mon bâdâ caca sè ta' nyaman è atè, bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. Nodhu' bennang sambi meddhem. Toju' è jhângka' samèyakan bâjit. Manabi bhâdhân kaulâ mennang, mangkèn bhâdhân kaulâ asadhâka ka masjid. Korang bân lebbina bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian penampilan peserta nomor 14, dengan catatan waktu 5 menit 14 detik. Untuk penampilan selanjutnya, kami panggil nomor peserta nomor dada 15, atas nama Bakita Widat. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Amma ba'du. Sè molja tor parjhughâ sadhâjâ ghuru sasembhâ'ân abdhina, sadhâjâ dewan juri, sadhâjâ tarètan, tor sadhâjâ para rabu sè padâ molja tor parjhughâ. Pèyator sè sapèsan, ngèrèng bhâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ jhâ' kantos cobâ kaangghuy tettebbhâ ngonjhuk pamojhi tor sokkor dâ' Ghustè Allah Sè Mahaagung, sè bellessèpon ta' kapalang tangghung. Shalawatullah wa salamuhu ngèrèng tettep ngasambhungngaghi dâ' Ghustè Kanjeng Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam sè aparèng syafaat kantos dina kèyamat. Para rabu sè padâ molja tor parjhughâ. Komalancang abdhina mator cangkolang, kaèdhi ngatorraghi pèyator pamator sè lèbât nyujhu kasamporna'an è dhâlem adhuwân pidato sè temaèpon bab pamajuwân kabudhâjâ'ân Kabupaten Bhângkalan. Para rabu sè padâ molja tor parjhughâ. Indonesia kasohor sareng bânnya'na budhâjâ. È bhân-sabbhân kennengngan sareng soko bhângsa ghâdhuwân amanca bherna budhâjâ dhaèra. Kabudhâjâ'ân panèka aropa'aghi dhunnya sè ta' kabitong arghâna tor parlo èjâgâ. Sala sèttong kabudhâjâ'ân è Madhurâ sè kaalok è Kabupaten Bhângkalan èngghi panèka Grabân Sapè. Kabudhâjâ'ân panèka bisa masèttong pan-saponapan kasennèyan sè bâdâ è Madhurâ. Bânnya' bhikakas musik tor tarian sè ngèrèngè dhâlem kasennèyan panèka. Akadhi saronèn, tettebbuwân gendhâng, tuk-tuk, tor tari bhâlândhârân. Grabân Sapè kantos samangkèn pagghun dhâddhi adat sè èbâdâ'aghi sabbhân taon molaè tingkat dhisa kantos Piala Karesidenan. Salaèn Grabân Sapè, Bhângkalan jhughân ghâdhuwân rasogan adat Madhurâ sè bângèt saè katèmbhâng rasogan dhât-ngodâdhân è jhâman samangkèn. Èngghi panèka pèssa'an tor aghungan. Manabi lakè' ngaghâm beskap, sampèr, sellop, bân tongkos. Manabi binè' ngaghâm kabaya sareng rambut èghellung malang. Dhu, cè' sagghâ manabi èaghâm sareng potra-potrè Madhurâ. akor kalabân ponapa sè bâdâ dâlem lagu Madhurâ. Ngèrèng, alaguwaghi areng-sareng, ghi. Torè oladhi kacong jhebbhing, sè binè' asampèran, ngangghuy ghellung malam, sè lakè' atongkosan, dhu cè' saghet. Potra-potrè Madhurâ, sadhâjâna padâ areng-sareng, taronggu trèsna adhât Madhurâ sè ampon abit ta' èsarbi. Para rabu sè padâ molja tor parjhughâ. Kalabân bâdâna kamajuwân teknologi sareng internet, tantona jhughân ghâdhuwân pangaro dâ' kabudhâjâ'ân Madhurâ. Sala sèttong contona, è jhâman samangkèn, bânnya' na'-kana' ngodâ sè ta' ngaonèngè dâ' bhâsana dhibi'. Namong lebbi senneng dâ' bhâsa Inggris otabâ oca' gaul. Parmèla dâri ka'dinto, abdhina ngonjhuk apresiasi dâ' ehteyar pamarènta Bhângkalan sè ampon malanggheng tor mèyara kabudhâjâ'ân Madhurâ. Sè akadhi sabbhân tangghâl 24, sadhâjâ pongghâbâ tor rèd-morèd èkapra'aghi ngaghem pèssa'an. Tor sabbhân arè Rebbhu, sadhâjâ pongghâbâ èkapra'aghi ngaghem tongkos. Salaèn panèka, bâdâna tarèka aduan pidato bhâsa Madhurâ sè èbâdâ'aghi ka'dinto. Nambâi kadhrengngan rèd-morèd kaangghuy ngalèburi kabudhâjâ'ân Madhurâ. Saka'dinto bisaos ator pamator bhâdhân kaulâ, sanaos sakonè' moghâ rajâ'â manfaatta. Korang langkongnga abdhina ta' langkong nyo'on sapora. Kasambi bhungkana èsabâ bundhâjâ. Nyarèya sè manès paghi pakanna dârâ. Manabi bânnè bhâdhân kaulâ sareng ca-kanca sadhâjâ, pasèra polè sè ngatrèsnanè budhâjâ Madhurâ. Ngèrèng sadhâjâ bârghâ Bhângkalan, pèyara tor palanggheng kabudhâjâ'ân Bhângkalan. Ihdinas siratal mustaqim. Summa assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian. Demikian penampilan peserta nomor 15 dengan catatan waktu 6 menit 16 detik. Untuk penampilan selanjutnya, kami panggil peserta nomor 16 dengan nama Kartika Octavia. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wa bihi nasta'in wa ala umurid dunya waddin. Wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sè bâdân kaulâ amolja'aghi Bapa' Kepala Dinas Pariwisata otabâ Semekele, sè bâdân kaulâ amolja'aghi para dewan juri pidato bhâsa Madhurâ sa-Kabupaten Bhângkalan, bân dâ' sadhâjâna sè kaulâ sayangè, para rabu sè ampon rabu dâlem papangghiyân ka'dinto. Ngèrèng padâ amojhi sokkor ka ajunan Allah Subhanahu wa Ta'ala, karna rahmat bân taufik hidayaèpon, kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ bisa aghi-pangghi dâlem kabâdâ'ân sehat wal afiat. Shalawat sareng salam teptep èatorraghi ka ajunan Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ka'dimma maktab bhâdhân kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ dhâri alam sè petteng ka alam sè tèra'. Dhâlem kasempadhân ka'dinto, èdinaghi bhâdhân kaulâ Cartika Oktavira dhâri UPTD SMPN 2 Kamal ngatorraghi bul-ombulla pidato èngghi ka'dinto. Nojjhu budhâjâ Kottha Bhângkalan sè parjhughâ. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, è jhâman samangkèn bânnya' ngangodhâdhân sè ta' marduliyaghi budhâjâ dhaèran dhibi'. Amarghâ bânnya' budhâjâ asing sè maso' ka Indonesia, khusussa dhaèra Bhângkalan. Saèngghâ bânnya' ngangodhâdhân sè ta' onèng anembhâng. Contona, nembhâng Tondhu' Majâng. Ngapotè wa' lajârâ tangalè. Atari, contona tari Blandârân bân permainan tradisional, contona slodor, tanjhân, bân salaènna. Saèngghâ budhâjâ Madhurâna dhibi' ta' berkembang, polana ngangodhâdhân Madhurâna dhibi' korang tarèsna, khusussa dhaèra Bhângkalan. Bânnya' ngangodhâdhân samangkèn senneng dâ' budhâjâ asing, contona tarian-tarian ngedance, gaya abusana, potongan obu'. Padahal tarian-tarian dhaèra Bhângkalan lebbi bhâghus, lebbi endâ. Napa polè sè anyama bâtek Madhurâ? Dhu, cè' endâna manabi abâdhi busana. Bâtek Madhurâ èngghi panèka ampon èterkennal dâ' mancanagara. Model bâtek Madhurâ busana Bhângkalan panèka ampon èkennal dâ' mancanagara molaè dhimèn. Dhâddhi, sampèyan jhâ' dus-todus ngangghem bhâdhâjâna Madhurâ. Para rabu sè bhâdhân kaulâ amoljâ'aghi, kaulâ bân sadhâjâna kodhu ngèmodhi dâ' para ngangodhâdhân, ngèrèng budhâjâ Madhurâ Bhângkalan lestarèyaghi, ma'lè ta' pona. Pasèra polè sè materrossaghiyâ mon bânnè generasi salanjuttèpon? Pramèla dhâri ka'dinto bhâdhân kaulâ ngajhâk dâ' para ngangodhâdhân ngèrèng bhâdhi lebbi dhâlem ajhâr cem-macemma sè bâdâ è Bhângkalan panèka. Cem-macemma budhâjâ sè è Bhângkalan panèka antara laèn bâdâ rokat tasè', tembhâng lagu, bâdâ tembhâng lagu kèjhung na'-kana'an, bân salaènna, bân bâdâ permainan tradisional, contona slodor, tanjhân, rem-remman, bân salaènna. Saka'dinto bisaos pidato bhâdhân kaulâ, nèka kaulâ apantuna. Ranca'na perrèng è dhâlem pettè. Apa? Ranca'na perrèng bâdâ dhâlem pettè. Èsambiyâ ka pasar bilâ pora. Mon bâdâ caca ta' nyaman è atè, bhâdhân kaulâ nyo'on sapora. Korang lebbina kaulâ nyo'on sapora. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian penampilan peserta nomor 16. Dengan catatan waktu 5 menit 7 detik. Untuk peserta selanjutnya, kami panggil nomor peserta 17. Atas nama Kirei Sabrina Ranadia. 17 ya. SMP 2, Bangkalan. Bangkalan. Ayo, Mas. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sèttong dârâ. Alhamdulillah wa syukurillah wa la haula wa la quwwata illa billahil aliyyil azim. Wassalatu wassalamu ala asrafil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Amma ba'du. Sè bâdhân kaulâ molja'aghi Kepala Dinas Pariwisata Kabupaten Bangkalan sareng sadhâjâ juri sè abdhina molja'aghi. Jhughâna ca-kanca tar-tan-tarètan sè kaulâ tarèsnaèn. È kasempadhân sè molja tor senneng, ngèrèng areng-sareng amojhi tor asokkor ka Junjungan Allah Subhanahu wa Ta'ala, sè ampon aparèng rahmat, sehat, tor kowat nikmat, saèngghâna bisa aghi-pangghi è keddhângan ka'dinto. Para rabu sè molja, Madhurâ ka'dinto sala sèttong polo sè soghi sareng budhâjâ jhughâna tradisi sè saè. Tor nyoprè kennengnganèpon è Kabupaten Bangkalan. Molaè dhâri seni batik, tarian Bangkalan, jhughâna kulinerèpon sè ampon kantos ka mancanegara. Contona kulinerèpon, nasè' serpang, tajin sobi, sinjai, amboina, bân bânnya' laènna. Para èbhu sè molja, parlo èkaghâli sareng ajunan sadhâjâ. Madhurâ ka'dinto sala sèttong polo sè soghi. Jhâ' sampè' kala kalabân kamajuwânna zaman. Para èbhu sè molja, parlo èkaghâli sareng ajunan sadhâjâ. Mangkèn ampon bânnya' tantangan sè maso' dhâri dhâlem sareng dhâri lowar negri. Namong, jhâ' sampè' kala kalabân kamajuwânna zaman. Otamana etika sareng sopan santun jhâ' kantos èlang. Otamana dâ' para dât-ngodâdhân sè bhâkal dhâddhi penerros para leluhur. Manabi ajunan ta' arabât, saèngghâ bhâkal èlang èkèkès sareng kamajuwânna teknologi. Parmèla dhâri ka'dinto ngèrèng areng-sareng abina dâ' para dât-ngodâdhân otamana. Sèttong, ngennallaghi tor ngajhârè budhâjâ bân ciri khas Kabupaten Bangkalan, otamana Andhâp Asor. Sala sèttong ciri khas Kabupaten Bangkalan, sanèyap arè Rebbhu, sadhâjâ pongghâbâ aghuna'aghi tongkos. Pasèra sè anang tongkos? Èngghi akadhi ka'dinto tongkos è dhâlem lagu Kacang Cebbhing, è dhâlem bhârissa ngatorraghi lakè' Madhurâ aghuna'aghi tongkos. Sapè Madhurâ jhughâna dhâddhi ciri khas Kabupaten Bangkalan. Sala sèttong ciri khas Kabupaten Bangkalan sè bâdâ è Bangkalan, sè la bâdâ dhâri dhimèn. Abdhina sadhâjâ jhughâna pelajar SMP 2 Bangkalan sè alaksana'aghi abhâsa Madhurâ. Sadhâjâna ghuru sareng morèd bân-sabbhân arè Jum'at. Tan-tarètan sè abdhina molja'aghi, ngèrèng areng-sareng alestarèyaghi tor ajâgâ kabudhâjâ'ân sè bâdâ è Bangkalan. Mènangka warisan leluhur sè ta' bisa èbitong nilaèpon. Mèlana dhâri ka'dinto, bhâdhân kaulâ sareng ajunan sadhâjâ bisa alestarèyaghi tor ciri khas tor awarissaghi dâ' para dât-ngodâdhân sè bhâkal dâteng. Rassana ampon cokop pamator kaulâ, moghâ-moghâ'â bisa dhâddhi paèmot dâ' sadhâjâna, kong-langkong dâ' kaulâ dhibi'. Ka'dinto bâdâ pantun. Lir saalir, lir saalir, alir, alir, kung kembhâng malatè è taman kotta, ro'om tor nyegger è taman kotta, budhâjâ Madhurâ tor ètata, ma'lè langgeng salanjhâng jhâman, ma'lè langgeng salanjhâng jhâman, lir saalir, lir saalir, alir, alir, kung. Saka'dinto pidato dhâri bhâdhân kaulâ, sala lopot nyo'on sapora. Salam sèttong dârâ. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian penampilan nomor peserta 17, dengan catatan waktu 5 menit 58 detik. Untuk peserta selanjutnya, kami panggil nomor 18, atas nama Benyamin Gracio Yusfinit. 17. Kaila Putri Fairani. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala asrofil anbiya'i wal mursalin, Sayyidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain, amma ba'du. Kaator ka sè molja sadhâjâ dewan juri, sadhâjâ ghuru, sadhâjâ ca-kanca sè ngèrèng è dhâlem adhuwân pidato ka'dinto. Ator kabidhân, ngèrèng kaulâ bân panjhennengngan sadhâjâ amojhi sokkor ka ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon aparèng rahmat sareng kasèhadhân, kong sè abdhina bân panjhennengngan sadhâjâ bisa aghi-pangghi è dhâlem tarèka ka'dinto. Shalawat sareng salam langgeng èatorraghi ka ajunan Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Para rabu sè padâ molja tor parjhughâ. Komalancang abdhina mator cangkolang, manjheng è adâ'na panjhennengngan sadhâjâ bhâdhi ngatorraghina ator-pèator dhâlem ngèmodhi kabudhâjâ'ân Madhurâ sè sajhân arè sajhân lontor. Para rabu sè padâ molja tor parjhughâ. Abdhina sareng panjhennengngan sadhâjâ bâdâ neng naghârâ Indonesia. Bhângsa Indonesia ka'dinto bhângsa sè agung. Senneng atatolong, padâ rokon, sareng ta' coba adhighâllaghi tèngka pola tor adhât budhâjâ. Namong, bâdâna globalisasi ampon sanggup ngobâ tèngka sareng adhât budhâjâ. È jhâman samangkèn, bânnya' ngangodhâdhân sè ta' ngaonèngè adhât budhâjâ Madhurâ. Ngako orèng Madhurâ, namong ta' onèng ka Madhurâna. Contona samangkèn, kabânnya'an ngangodhâdhân sè ta' senneng ka dhâ'ârân Madhurâ, nangèng lebbi senneng ka dhâ'ârân mancanegara, akadhi pizza, spaghetti, burger, sareng salaènnèpon. Manabi èrasaè, ghi' saèyan dhâ'ârân Madhurâ, akadhi topa' ladhâ, tajin sobi, nasè' serpang. Ponapa polè soto Madhurâ ècampor kecap, nyaman ongghu. È dhâlem bab rasoghân, jhughân bânnya' rasoghân sè acem-macem dhâri Madhurâ, sè ta' kala saèna dhâri rasoghân mancanegara, akadhi bhâtek jhung bhumè. Manabi èbâdhi gamis, dhu, saè ongghu kantos kalonta kalowar mancanegara. Mèla dhâri panèka, ngèrèng sadhâjâ bhâlâ kerabhât sareng tan-tarètan sadhâjâ, jhâ' sampè' abdhina bân panjhennengngan sadhâjâ adhinggallaghi budhâjâ Madhurâ sè ampon èlampa'aghi sareng bângaseppo. Budhâjâ Madhurâ ampon nyopraè tombu jhenno è saantero Nusantara. Para rabu sè padâ molja tor parjhuna. Kodhuna ampon ètomen dhâlem dhâdhâ. Mènangka orèng Madhurâ abiyasa'aghi tor malanggheng budhâjâ Madhurâ. Mènangka buktè jhâ' budhâjâ Madhurâ ampon èkora' è kadhârâ. Ngèrèng tarèsnaè sadhâjâ dhâ'ârân Madhurâ. Ngèrèng aghâm sadhâjâ rasoghân Madhurâ. Ngèrèng tarèsnaè sadhâjâ lagu kasennèyan Madhurâ. Bâdâ sè onèng ka lagu Madhurâ lir-salir? Ngèrèng alaguwaghi areng-sareng kaulâ, ghi. Lir-salir, lir-salir, alir, alir, gung lir-salir, lir-salir, alir, alir, gung. Ghângan nalè', ghângan tarnya', kamonèng lebbâ' buwâna. Pasèra lè' sè andi' ana', maku celleng seddhâ' robâna. Lir-salir, lir-salir, alir, alir, gung. Lir-salir, lir-salir, alir, alir, gung. Para rabu sè padâ molja tor parjhughâ. Kaangghuy notop pidato ka'dinto, abdhina bhâdhi notobhâ kalabân pantun. Nompa' motor ka Blika, mellè salak ka Bilapora. Manabi bâdâ tor-ator abdhina sè korang parjhughâ, ta' langkong nyo'ona sapora. Wabillahi taufiq wal hidayah, wal ridha wal inayah, summa salam. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian penampilan dengan nomor peserta 18. Dengan catatan waktu 6 menit 18 detik. Untuk peserta selanjutnya, kami panggil dengan nomor urut 19, atas nama Benyamin Gracio Yusfinit. SMK. SMK Santo Yusuf. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam molja è bâjâ lagu. Dewan juri sareng panitia pelaksana lomba sè sanget bâdhân kaulâ amolja'aghi, sareng para rabu sè bâdhân kaulâ hormatè. È dhâlem kasempadhân ka'dinto, ngèrèng kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ padâ amojhi sokkor ka ajunan Allah sè ampon aparèng barokah sè aropa kasalameddhân sareng kasèhadhân. Bâdhân kaulâ èngghi panèka bâkkèl dhâri sala sèttong morèd sè bâdâ neng SMP Katolik Bangkalan, mator sakalangkong sè rajâèpon ka sadhâjâ panitia pelaksana lomba, khususèpon Dinas Kebudayaan dan Pariwisata, sè ampon mabâdâ acara panèka. Bhâdhân kaulâ asokkor bân bhunga sabâb bâdâna acara ka'dinto dhâddhi pangalaman sè saè sareng tambâhân èlmo bâdhi bhâdhân kaulâ. Para dewan juri sareng hadirin sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi. Saèstona acara sè ampon èlampa'aghi sareng panitia Dinas Kebudayaan dan Pariwisata ka'dinto ampon aropa'aghi sala sèttong cara mamajuwaghi kabudhâjâ'ân sè bâdâ è Bhângkalan. Bâdâna lomba pidato bhâsa Madhurâ panèka sopajâ ngangon dhâdhân è Bhângkalan ajâgâ bân mamajuwaghi budhâjâ sokla Madhurâ sè ampon molaè èlang. Bânnya' budhâjâ Madhurâ sè ampon molaè èlang, akadhi èn-maènan tradisional, akadhi tanjhân, pentèng, rem-erreman, bân salaènna. Samangkèn bânnya' na'-kana' ampon ta' onèng ka èn-maènan tradisional, sabâb samangkèn rèng seppona ampon ta' ngennalaghi. Ropana, na'-kana' è jhâman samangkèn lebbi kasokan amaèn gadget tèmbhâng amaèn maènan tradisional. Ta' coma nèka, bânnya' budhâjâ laènnèpon sè jhughâ bhâkal èlanga, akadhi kèjhung, arèmo, bân salaènna. Samangkèn bânnya' ngango dhâdhân ta' ngaghâli jhâ' budhâjâ Madhurâ panèka saèstona sala sèttong budhâjâ sè unik sè bâdâ è Indonesia. Sala sèttongnga ter-ater Tajin Sora sareng Tajin Safar. Saèstona budhâjâ ka'dinto ghâdhuwân artè sopajâ sadhâjâ maghârsarè bisa atong rokon sareng bhâlâ tatangghâ. Salaèn dhâri ka'dinto, Madhurâ ghâdhuwân bhâsa sè unik, èngghi panèka ghâdhuwân tello' macem bhâsa, èngghi panèka ondhângan bhâsa enjâ' iyâ, èngghi enten, sareng èngghi bhunten. Saèstona pangajhârân bhâb bhâsa Madhurâ ka'dinto ampon bâdâ è pangajhârân muatan lokal è sakola. Namong, rèd-morèd ta' kasokan ajhâr bhâsa Madhurâ, sabâb aromasa ta' penting otabâ gengsi. Èngghi ponapa bhunten, tan-tarètan? Ngèrèng dâ' sadhâjâ ca-kanca jhâ' aromasa gengsi ajhâr bhâsa Madhurâ. Ngèrèng pèyara budhâjâ Madhurâ sopajâ partamosna bân ta' kala sareng budhâjâ lowar. Dhâddhiyâghi Museum Cakraningrat è Bhângkalan ka'dinto mènangka sala sèttong aset bhâdhi madhiyâ ajhâr rèd-morèd. Samangkèn kaulâ terro apantuna èngghi. Mèlè bingka kabilâ pora. Sampana alajhâr budhâjâ. Torè pèyara budhâjâ Madhurâ kalabân ajhâr bhâsa Madhurâ. Para dewan juri sareng hadirin sè bhâdhân kaulâ amolja'aghi, cokop saka'dinto pamator bhâdhân kaulâ bhâdhi mamajuwaghi kabudhâjâ'ân sè bâdâ è Bhângkalan. Manabi bâdâ cap-ocabhân otabâ tèngka sè korang parjhughâ, ta' langkong kaulâ nyo'ona sapora sè tadâ' bâtessèpon. Ghâ-moghâ cap-ocabhân sè sakonè' ka'dinto adhâddhiyâghi bânnya'na manfaat ka panjhennengngan sadhâjâ. Kaceppot ghulâna mèra, sala lopot nyo'ona sapora. Mon ajhemmo copa'aghi, mon tatemo sapa'aghi. Salam sèttong dârâ. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam molja èbâca lagu. Demikian penampilan peserta nomor 19. Dengan catatan waktu 5 menit 25 detik. Untuk peserta selanjutnya, kami panggil nomor urut 20, atas nama Widya Nur Safitri. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillah, wasyukurillah, ala nikmatillah. La haula wala quwwata illa billah. Rabbisyrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qauli. Amma ba'du. Dewan juri sè sanget bâdân kaulâ amolja'aghi. Sareng sadhâjâ para rabu sè sanget bâdân kaulâ hormadhi. È dhâlem kasempadhân samangkèn ka'dinto, ngèrèng kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ padhâ amojhi sokkor dâ' ajunan Sè Maha Kobâsa. Sè ka'dimma Allah ampon aparèng rahmat, taufik tor hidayaèpon, kalabân jhughân aparèng pan-saponapan kanè'madhân, otamaèpon nè'mat sehat, iman, tor Islam ka'dinto. Saèngghâ è sa'at mangkèn, bâdân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ bisa apangghi è kennengngan ka'dinto, sè insyaallah barokah, dhâlem acara lomba pidato bhâsa Madhurâ. Malar moghâ papangghiyân ka'dinto kèngèng ridho dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, ya Rabbal Alamin. Para rabu sè bâdân kaulâ amolja'aghi, è dhâlem pamator ka'dinto, bâdân kaulâ bhâdhi ngatorraghina bab kabudhâjâ'ân Madhurâ, èngghi ka'dinto tellasan topa'. Saamponnèpon bâdân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ngalampa'aghi siyam sè sabulân bhenteng è bulân Ramadan, kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ mabhâtal siyamèpon kalabân notop bulân Ramadan kalabân nyambhut Idul Fitri è tangghâl 1 Syawal. Salastarèpon ka'dinto èpaterros asiyam ennem arè è bulân Syawal. Saèstona ampon èterrangngaghi è dhâlem hadis Kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam èngghi ka'dinto. Bismillahirrahmanirrahim. Man shoma Ramadana tsumma atba'ahu sitta min Syawali faka'annama shomad dahr. Sè artèèpon, pasèra orèng sè asiyam è bulân Ramadan, laju èpaterros asiyam nem arè è bulân Syawal, akadhi asiyam salanjhângnga taon. Lastarèèpon asiyam nem arè ka'dinto, è dhâlem adat Madhurâ bâdâ tellasan sè ènyamaè tellasan topa' è tangghâl 8 Syawal. È dhâlem tellasan topa' ka'dinto, bâdâ kabiyasa'an mongghu orèng Madhurâ abâdhi cem-macemma topa'. Dhâri cem-macemma topa' ka'dinto bâdâ sè èaterraghi ka tatangghâ, bâdâ jhughân topa' jhânor sè èkalongngaghi ka sapè otabâ embi'. Sè ka'dimma dhâddhi arebbhu'ân na'-kana' è bâkto panèka. Èstoèpon tellasan topa' ka'dinto, tellasanna orèng sè asiyam ennem arè è bulân Syawal. Para rabu sè padâ molja, ngèrèng pasenneng asiyam è bulân Ramadan sareng Syawal, sopajâ bâdân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ moghâ kèngèng ridho dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ngèrèng para rabu, otamaèpon ngangodâdhân, padâ areng-sareng ngalastarèyaghi budhâjâ sè bâdâ è Madhurâ ka'dinto. Saka'dinto pamator dhâri bâdân kaulâ, korang langkongèpon abdhina nyo'ona sapora sè tadâ' bâtessèpon. Wabillahi taufik wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian peserta nomor undi 20, dengan catatan waktu 4 menit 38 detik. Untuk peserta selanjutnya, kami panggil urutan nomor 21. Atas nama Fahril Muhammad Ramadan. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Asepèda ka Sorbhâjâ, ngolak kopi bân ghulâ, para rabu sè molja, torè jâwâb salam kaulâ. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Para juri sè bâdhân kaulâ ta'dhimi, para bapa', ebhu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Mojhi, ngèrèng mojhi ka ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon aparèng rahmat sareng hidayah. Malar moghâ bâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ bisa ngaollè kacintaan sareng ridho dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Sokkor, ngèrèng asokkor atas sadhâjâ nè'mat, nè'mat kasèhadhân, nè'mat iman, sareng nè'mat Islam. Asokkor ka ajunan Ghustè Allah Subhanahu wa Ta'ala sè ampon aparèng kasempadhân aghi-pangghi tor apol-kompol è ka'dinto sanget mobarokah. Malar moghâ bâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ bisa ngaollè kacintaan sareng ridho dhâri Allah Subhanahu wa Ta'ala. Amin, amin, ya rabbal alamin. Shalawatullahi salamuhu ngèrèng areng-sareng ngatorraghi ka ajunan Nabbhi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, para kerabatèpon, para sahabatèpon, tamaso' bâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ, malar moghâ kèngèng syafa'atèpon ila yaumil qiyamah. Amin, amin, ya rabbal alamin. Para rabu sè padâ parjhughâ, komalancang bâdhân kaulâ mator cangkolang mongghu ajunan sadhâjâ. Sè ka'dimma abdhina ajumenneng è ka'dinto kaangghuy ngèmottaghi bâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ dhâlem nyèkabhi kabâdâ'ânna bhâsa Madhurâ, otamaèpon è Kabupaten Bhângkalan sè sajhân arè sajhân lontor. Indonesia soghi kalabân budhâjâ. È bân-sabbhân kennengngan sareng suku bhângsa aghâdhuwân acem-macem budhâjâ lokal otabâ budhâjâ tradisional. Akadhi è Madhurâ. Sala sèttong kabudhâjâ'ân Madhurâ èngghi ka'dinto bhâsa Madhurâ. Para rabu sadhâjâ, onèng ka bhâsa Madhurâ? Insyaallah onèng, ghi. Bisana bhunten abu-dhâbu aghuna'aghi bhâsa Madhurâ? Panèka sè sampè' samangkèn dhâddhi pètanya sè rajâ. Bhâsa Madhurâ èngghi panèka bhâsa sè èghuna'aghi sareng bârghâ Madhurâ è dhâlem sabbhân arèèpon. Èkaangghuy dhâlem adho-kondho, adhâ-kandhâ, tor abhâk-rembhâk sareng satatangghâ'ân, sakanca'an otabâ sakobbhungngèpon. È jhâman samangkèn, bânnya' na'-kana' ngodâ sè ta' ngalampa'aghi bhâsa Madhurâ. Amarghâ pangaro maso'na bhâsa lowar polo tor bhâsa manca. Na'-kana' ngodâ jhâman samangkèn todus adhâ-kandhâ aghuna'aghi bhâsa Madhurâ, todus anyanyi lagu bhâsa Madhurâ. Na'-kana' ngodâ jhâman samangkèn lebbi senneng anyanyi lagu bhâsa Inggris, abhâsa Korea, sareng abhâsa Jepang. Anyanyi bhâsa Korea kèng ta' onèng ka maksoddhâ. Dhu, bârâmma. Pramèla dhâri sapanèka, pasèra sè ngaghâli bhâsa Madhurâ? Pasèra sè maodi' bhâsa Madhurâ? Para rabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Bhâsa Madhurâ è Kabupaten Bhângkalan parlo èpèyara tor èrabât kaangghuy malanggheng kabâdâ'ânna, sopajâ pagghun tombu. Aponapa mè' saka'dinto? Amarghâ bânnya' bârghâ Madhurâ sè sala kapra dhâlem aghuna'aghi bhâsana dhibi'. Langkong-langkong dâ' na'-kana' ngodâ è Kabupaten Bhângkalan. Arabât nasèb bhâsa Madhurâ èngghi panèka kalabân abiyasa'aghi abu-dhâbu aghuna'aghi bhâsa Madhurâ è sakola'an. Sopajâ morèd ta' coma onèng bhâsa Indonesia saos. Sè kapèng duwâ', abâdhi konten YouTube, Instagram, otabâ TikTok sè aghuna'aghi bhâsa Madhurâ. Sopajâ bârghâ Bhângkalan ghâdhuwân kennengngan akreasi è dhâlem bhâsa Madhurâ. Bhâkal atamba bânnya' orèng lowar Bhângkalan sè ngabâs dâ' budhâjâ Bhângkalan tor bhâsa Madhurâ. Langkong-langkong mongghu kantos orèng mancanegara. Parabu sè bâdhân kaulâ amolja'aghi. Bhâsa Madhurâ èngghi panèka dhunnyana rèng-orèng Madhurâ, ghâdhuwânna bâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Bhâsa èbhuna bârghâ Madhurâ, otamaèpon bârghâ Bhângkalan. Saka'dinto pamator bâdhân kaulâ, parjhughâna bâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ ngaghâli tor malanggheng bhâsa Madhurâ sè ampon ècèpta'aghi sareng para bângaseppona bâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Bâdhân kaulâ ngatorraghina apresiasi tor mator sakalangkong dâ' sadhâjâna marghâsarè sè nyèngcèng tanang ghu'-tegghu' sabbhu' ngaghâli tor malanggheng bhâsa Madhurâ è Kabupaten Bhângkalan. Ghâ-moghâ pamator sè sakonè' panèka adhâddhiyâ manfaat dâ' bâdhân kaulâ sareng panjhennengngan sadhâjâ. Kacipot ghulâna mèra, sala lopot nyo'ona sapora. Wabillahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Demikian penampilan peserta nomor 21. Dengan catatan waktu 6 menit 37 detik. Untuk peserta selanjutnya, kami panggil dengan nomor urut 22. Atas nama Khairun Nufus. Woi. Eh, bukan. Sudah, sudah, aku sudah diantar kemarin. Cuman itunya bonusnya belum, ya? Bonusnya belum. È pèngghir jhâlân ngobângè roti kukus. Entar ka Bhângkalan terros ka Sorbhâjâ. Perkenalkan, abdhina Khairun Nufus dâri Panjalinan, Kecamatan Bligâ. Ngellah obi èbâddhâi talam, ngajhâk kanca èpakon ngèrèng ngakan. Manabi abdhina ngolok salam, jhâ' kaloppaèn ghi, jâwâb palantang. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahil wahidil qahhar, al azizul ghaffar, wa nusalli wa nusallimu ala sayyidinal mukhtar, wa ala alihi wa sahbihil akhyar. Amma ba'du. Sè abdhina hormatin segenap para dewan juri, sè abdhina hormatin segenap panitia Cakraningrat Kreatif Festival Kabupaten Bhângkalan, tor jhughân dâ' ca-kanca senasib seperjuangan sè abdhina banggakan. Pojhi sokkor ngèrèng areng-sareng èyatorraghi dâ' Ghustè Allah sè Maha Ghafur, sè ka'dimma nè'matèpon salalu tercucur akadhiyâ aèng mancur. Bân Allah sangat senneng dâ' ka hambana sè salalu bersyukur, napa polè sè bertafakkur. Bân sabhâligghâ Allah ta' senneng dâ' ka hambana sè kufur, napa polè sè takabbur. Sè kalakona ka'dinto adhâ'âr, ngènom, asarèn, sengka alako alias nganggur. Shalawat kalabân salam moghâ-moghâ tettep èagungngaghi dâ' ka junjungan Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, sè ampon mekta abdhina bân panjhennengngan sadhâjâ dâri alam sè petteng dâ' ka alam sè tèra', èngghi ka'dinto Ad-Dinul Islam wal Iman. Para hadirin sè abdhina molja'aghi, orèng Bhângkalan ampon padâ onèng bahwasana Bhângkalan ka'dinto aghâdhuwân bermacam-macam tradisi sè turun-temurun sè èjâgâ kalestariyanèpon sampè' samangkèn. Terkadang abdhina bân panjhennengngan jhârâng mèkkèr bahwasana kabudaya'an ka'dinto bhâkal mamodar. Èkarnaèpon dhât-ngodhâdhân jhâman samangkèn ta' poron ajhâr bân ta' poron ajâgâ tradisi Bhângkalan. Malahan è jhâman samangkèn, dhât-ngodhâdhânna lebbi senneng maèn HP malolo katèmbhâng ajhâr. Bân lebbi parana polè, dhât-ngodhâdhân jhâman samangkèn lebbi senneng dâ' ka budaya Barat katèmbhâng budaya Bhângkalan. Sala sèttong contona akadhi dhât-ngodhâdhân jhâman samangkèn lebbi senneng a-TikTokan, maèn game, nongkrong neng kafe, lab-balaban, bân laèn-laènèpon. Tor jhughân dhât-ngodhâdhân jhâman samangkèn lebbi senneng dâ' ka ghuy-angghuyyâ orèng Barat, sè calanana dhâ-pabeddhâ, kalambhina tèmbhing salajâ, kalambhi ta' buwâ' èpaksa èangghuy. Marè napa? Marè kècè la, marè kerrèn, marè estetik nèko. Nèka cèpon dhât-ngodhâdhâ jhâman samangkèn, kakananna burger, Starbucks, teh break, seblak, bân laèn-laènèpon. Ta' kèra poron adhâ'âr-dhâ'ârân tradisional, napa polè dhâ'ârân ciri khas Bhângkalan, akadhi dhè-ondhè, kocor, ghuddhu, dudul, tèla, bân laèn-laènèpon. Èngghi napa bhunten? Mènangka dhâri ka'dinto, torè dâ' ka dhât-ngodhâdhânna lebbi semangat polè ajhâr kalabân ngalestarèyaghi kabudaya'an Bhângkalan. Abdhina bân panjhennengngan sadhâjâ, tor jhughân dâ' ka para poseppo, torè abina dhât-ngodhâdhânna kaangghuy ngalestarèyaghi tradisi Bhângkalan ka'dinto. Para hadirin sè abdhina molja'aghi, salaèn dhâri ka'dinto, Kabupaten Bhângkalan jhughân aghâdhuwân bermacam-macam kuliner. Sala sèttongnga akadhi dhè-ondhè, kocor, bân hasil ciri khas Bhângkalan akadhi membatik, sè terkenal bânnè ghun coma kalangan nasional malolo, tor jhughân terkenal è kalangan internasional. Sala sèttong contona akadhi batik gentongan asal Tanjung Bumi, Bhângkalan. Para hadirin sè abdhina molja'aghi, salaèn dhâri usaha kuliner sareng hasil kerajinan sè ampon terkenal, Bhângkalan jhughân aghâdhuwân bânnya' kennangan sè bisa abdhina bân panjhennengngan sadhâjâ tèngalè. Sala sèttongnga akadhi Taman Wisata Labuhan Bhângkalan, Alun-alun Bhângkalan. Dâ' ka para hadirin, tor jhughân dâ' ka para dhât-ngodhâdhânna, ampon cokop sè ka'dinto sè bisa abdhina sampèyaghin. Korang lebbina abdhina nyo'on sapora sè tadâ' bâtessa. Abdhina totop kalabân pantun. Massa' ghângan jhuko'na cakalan, èsadhiyâ'ân pèrèng sareng sèndho'na. Manabi sampèyan èsto dâ' Bhângkalan, torè jâgâ budaya sareng tradisina. Ngobângè acan, ngobângè cabbhi. Cukup sekian bân terima kasih. Wabillahi taufiq wal hidayah, war ridha wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Salam sèttong dârâ. Demikian penampilan nomor urut 22. Dengan catatan waktu 6 menit 39 detik. Untuk selanjutnya, kami minta break sebentar ya, Bu, 20 menit istirahat untuk para dewan jurinya. Karena habis ini kan mau adzan. Kita isoma dulu sebentar. 20 menit. Terima kasih. Assalamualaikum. Madura tempo dulu, bagaimana zaman dulu kita menjalin silaturahmi, mengenang bagaimana berkumpul tanpa listrik, menikmati kekeluargaan dan rasa kebersamaan, bisa berkumpul saudara, teman, dan tentunya handai tolan. Sesi tahun 2023. Dengan ucapan bismillahirrahmanirrahim, Saya mulai. Halo guys, sekarang kita lagi ada di Bangkalan, Madura, tepatnya di Tresna Art. Di Bangkalan, banyak sekali makanan khas yang wajib kita cicipi. Salah satunya adalah soto jagung Tresna. Sebelumnya, yuk kita intip cara memasaknya. Bahan utamanya adalah daging sapi tanpa lemak dengan sedikit tulang, bawang putih, bawang merah, jahe, merica, daun bawang, garam secukupnya, cabai merah besar. Semua bahan dipotong dan dihaluskan. Selanjutnya, rebus potongan daging sapi. Tumis bumbu yang telah dihaluskan dengan daun bawang. Kemudian campurkan kaldu daging sapi. Tumis hingga harum. Beri garam dan gula sesuai selera. Taburkan bawang goreng biar semakin mantap. Untuk finishing, kita beri daun bawang dan kecambah, perasan jeruk nipis, dan pastinya jagung crispy, guys. Yang suka pedes, jangan lupa cabenya biar semakin mantap. Soto jagung Tresna siap disajikan. Jangan lupa like dan subscribe-nya, guys.